Taiyala e mua mua oia e leo leo I o tua atoa mauluma o whaatumu ina sua la uipu o whaau uina lo ulu e sua oh hallelujah hallelujah oh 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 yeah oh baba
Ya, fatalo fatu sa mo, le sua faman malolo tato uri faolo keriso Yesu nei vaenga le taiao. Ya, wate ia le tulai afor sumal tasi, taiao ne o le sa. Praise God, faftai le tu olo fa penao na sulmata ngofia pele le mata o le la i nei Brisbane i Australia olo fa penao na watu ia tato por kalame tu sao. E lunga fo i nei ala leo, ia por live stream fo i lunga o le Facebook. Praise the Lord. Ya, e fatalo fato i societasi wa fa penao na maua ia tato fa salonga. Fa felua ia to ia te o to malava le swafa man malo. Alo tato wadi faola, le ngata i lea ia mea ialo ne tangata. E fa penao na fai fo i ma suita mori fo i o se o mato maftanga. O le Christ Crucified Ministries. E fa penao na fa felua ia to ia te o to malava. Fea lava se meo e maua ne fa salonga vi ia le tua. A fe tono lo wa fiafe, praise the Almighty God. A foi tono lo falfenga luenga ia tama tono lo sa e o fe lava fa fe lo ia tu ia te o tom lava la fo ko nga device o e ma o ne fa salonga tu sa ia vi ia le tua praise the Lord fa ta ia tama o fa penau na tato to e unia mo ne ta o matango fi e pol ne fo ia so matango fi wa fa penau na fa fo si lo mai ai tato soifua le ngata ile o le ola fo i tangata e fa tauva o lona matango fie lea, ia lo tato wali, ia ele ngata i fo lea, ia fata alofa atua i fo i lea uso, il maftanga fo i New Zealand, o lo fa pena o na ngafa tauni maina o marisunga i lea wau, ia Lance Larian, ia Lance Noai Tau, ia malfartua, ia fata alofa atua i lea usunga, le ngata i lea, mal maftanga vi ia leli, ia fa pea i fo i le sunga ti akono i Samoa, ia afele, si fua atua pai, ia fa pea i fo il fatua, ia mar maftanga fo i Samoa ia le ngata i fo i lea ia nei fo i Brisbane Australia vi ia leli praise God ia alfa ftaile lo tatu tua ia au i lea ai lo ma to se vi inga o le vi inga fa pena na on to fa fo i lo tatu leli o fe lava se vaenga nei ke lope o e ma o mai ne fa salonga e fa talo fa tu ia te o to malava fa talo fa tu fo inisi fo o na tina o lo ma o mai pol kalame mo yo si amani fa felua ia te o to lu so fo man malolo tatu li faola le ngata i lea ia o i Hawaii e fa pea i fo i New Zealand ia le ngata i lea o tonu lava i nei Australia fa talo fa tu ia te o tomu lava le ngata i lea ia o nisi atu nuu fo i o le Vasa Pasifika e fa talo fa tu ia te o tou ia le ngata i lea ia o so tatu o tunu pele o Samoa fea lava se meo e maua mani ne fa salaunga feo se vaenga neke lope fa felua ia te o tomu lava ia le li praise God. Ia te langona ona le ese fo i o le timeline o lo iai tātou o le international deadline. O lo fa penau na ese i o tātou waso, ese o tātou taimi o le daylight saving. A lea tunu, ma lea tunu. Ia al whaftai le tua e oina fe ese i aso ese taimi o le live stream e kongeki ma e mai moina tu sa o mal nei tu la. O i tātou te iloa i o le matau tia funa o le tua. Aise alanga o le tua e le liwa nafi. Le so se i o lava il whavau. Wai? O i o le tua le na whaia mea o malava. A whaila o le asfareile le asolo nei a oto. Ea a whai o lo iai le tua i le asfareile. I o lo iai fo i le tua i le astona. I o lo iai fo i le tua i le asa. Se tulou. Ea a whai o le tau asunga fua nei. Ia o la iai fo i le tua i le asunga fua. E o ilanga i se ese o kaimi. Ma mea uma ngā. A le tua lava ngā a whai o ia ngai ngā. O ia fo i le i. Praise the Lord. O le ti Apollo. E fia manao e pei o le tua. E le mawhailanga o iai la satani se tulou. I sisi atunu nga whapela ia le o le i a whapea fo i o lea e whialua i solo i e le mawhai o nga whapea o ngai ngā le ai o i o sakangi e le whapea ngā e whia manao e pei o le tua e le o se tua a ua whapea nao na mon mawina le whiong pa ia le o i o le tua nei lau langi ai ua nao le tua e mawhai o ngā whio i ngā koia whio i whea i le kaimila vai kasi o i ngā lai whawhengang whawhenga le mawhawhau o tangata Alfaftaina Asia because he is God. Au tātou wana tangata na whaie le tua. E le ngata la o pale ali i tātou wana ngaluenga. Ia waka kombori mawinga le sio manga. Se tuloua kankanga ia nge iolo kaia lau vaai lau tantanga i le langi o nga koefisidida o inga whaia umange mea uma. Praise the Almighty God. Ai whamarita la tuspa ia o ia nga whaia le langi. Male lalo langi. Ma mea umolo iai. Ia alfaftaina i lo tātou tua. So e oi ala i ngisho a kungu o lo whapengao ngā wa i sulu matango fio matole la. Ngisho a kungu o lo whapengao ngā o ngā ko ai wanga.
Ia se tu loua, o le ala kwa inga whaki o ngai whaki ai le tunu olo ei ai. Whaftai le tu olo maua e oe, mau, le ola, malosi mai le tua. O lo maua le vanua ta wasa mo le tunu pele, e get right with God. Whaisi whiwhiringa tonu, whiwhiringa poto, le ngata i lea a o kerisiano o le atali o le whiwhine o le tua po le whanau o le tua po le tangata o le tua. O le maua le vanua i tātou inga i a whapena, na whatu mawina ai. A wale vai tamo whai o le whinaunga ma le wholaunga o lo whapena o na whiangai i mai tātou. Ni ia tama, praise the Lord, ia le whaftaile i lo tātou wa tua. Ia le li, ia tala ngona, ia le asol nei na whapena o na anga inisi le lotu. Ave le lato whenga tapua inga, ia o lisi na alo ave fuola ngutu. Aisi alanga o fuola ngutu o tangata o lana vi inga le i le tua, i le ngata i le ai, umako whamakala inga le upo le tua. O le ami o le tangata o lo na o lai. O le sacrificial lifestyle le ar tangata e whapenga o ngā tuina atu ilo mo le tua inga ia vi ia i le tua. Le ngata foi la lea anga e anga foi o le whale o le tua te whamawhanwhana i lo uso o lo tua whine o le tua ngane foi. Le ngata i le avea o le whamunianga i lisi tangata. E ui ala le whelangurangua i o lisi vaenga le avea mwhamunianga lisi vaenga la e avea mangifo kuni mangu i ko kongo le ngaluenga le tua o lisi vaenga le vai ka mawhai o lisi vaenga le whalong ka. Lisi vaenga lai whapenga o ngā whalongo au lisi vaenga ele o whalongo. E ui ala le whelangurangua i aluinga le whamkalanga. Vi ia le tua ai a whainga e alu, mawalau mea o ngā kakala lo loto e whale ile li o le ola ngā luela ngā o le tua mawhangaina o ilana upu. Praise the Almighty God, e te lefo i fua. Te alu fo la o e o tangata wa e manuia. Ia e a whai o le koe ngā mea fore ala usu le kae au. Ka fua solo le whangau lau lau vale le tō lua lau lau vale le whanau. Ngai laku la i ele o le lotu a laku e kaukuri moe i ngā laku le alu lau mafau fau le upo le tua. Ia le whaka fau solo lau mafau fau le kele o le ngau sā o le ngei soi fuanga. Ia ka alofa ia ka kou. Alu empty o koe fo ia i le whale empty. Ngai pau wale mea la iai mo le mawinga me kangakanga o la i papae o le pipi i le pa use tulou le tino. Ia o tutono le loto, mai mua mai e le tua. Ka alofa ia ka kou. Praise God. Ia aluenga le whamtalanga. Whaftai le tua lo maua e tātou leo lama le malosi. Mia tama, e ui alanga whelangulang wa il mafuanga leo ngā ana tangata le lotu i le asol nei. Ai whaftai le tua, lo maua pe tātou le vano e whapena o get right in ma le tua. Praise the Lord. Mia tama, mia leli. To tele ni so tātou, e tātou tele yanga le upo le tua. To tele ni so tātou, ua a maka o ngā atu le loto, i mea whai kongo le loto. To tele ni so tātou, a maka o ngā leko fi alu le loto, ona o le mua o le sise o me o lo whapenga o ngā whai tono le loto. Kele o ngisi o vaenga, ua maa kele mo me o sue ngā kupe. A wale o yesi koe a o ka wingo le ola whale anganga o le tangata. Ni ia tama, e mawhai o ia. Ua o ia le koe ngā mea fo i lele wa maka o ngā musua i le loto o leisi. Praise God. Ele ngata fo ila i lea wa mata o na atu le loto o leisi o ngā o le malosi e mo mea ka o le whaitengi kongo loto. Ua whai alfa konga al vaenga lea, whai alfa konga al vaenga lea, au ko kongo al ko vinge kasi le ngā lue maloko ai. Ia ngā mawala i ele toi ngā tūlanga fo i lele wa maka o ngā iairi ko i ngā langonga mal manatu o rewhila wai kala. Whai ka kala, whai ange lea le ponga o lea, whai ange lea kala o lea, o mā enga ko e sola lisi mal ko urua lisi. Ia o mara ngā su e a enga ia mo whapuku ngā kupe wa sola ma lea. O mala ia lea ngā mā sei ngā mea o laifa i e tutonu. Ngai koe kufisili la ia lea mai koe kankangai. O se ngalue ngai ngalue e le tua inga ia whapenga o ngā ola whale anga ngai tātou. Praise the Lord. Ia le whaftaile ilo tātou e tua. Vi ia le li. Whaftaile ia tama olo mawale avanoa e whapenga o na get right e tātou ma le li. A sa ole mafua anga leo na alu le lotu sa ole mafua anga leo ngai ke pakaula i le li. E se malunga matango fie. Aisia, koe sa wari kaula ingo mea oma. Ele eventi le kapenga inga ele tua. Meta ori si tianga, si tia i ele tua lana e kalesia. A le kalesia lo tapena ina, o le kalesia le iso na pona, le iso na ila, le iso na manumnumi. Aina ia whapena ona, tapena ina o le kalesia piwa. E si kia i le li. O lo whapengala on kapenga inga i tātou i tutonu. Praise the Lord. Ele au mai a tātou ele tua tu inatu tutonu o le lotu e whapenga. On koe whae e ngia venga mamawhairunga i a te tātou.
Praise the Almighty God. Ele ngata na ele au mai tatou tono nga luenga le tua ina ia whapenga nga koe whaia tatou mang polonga I kongo nga luenga le tua. Le ai, o le mano toto Yesu whasa olo koe nga me tatou. A mai tatou tonu I nga ia whapenga nga hao ka winga ka kore nga lue o le nganga pa I o le tua. Ia wako fia ngisi se kuloua, walafua inga I whafole upo le tua. Wana ulonga koe whai me whalongo longo nga lue o le nganga pa I o le li. A whapenga nga lue inga le poto malata mai o le tangata. Ka alofa ia ka koua. A ese malona taua. E ui alanga leipo lungo lotu leipo tangata whai mai o le whanau o le tua o le kalesia le tua. A o mea olo whapenga nga whai ele loto loto I tutonu. Ele o vi ia I le tua. Ele whapela o se kusi lima ele whapela o se whamisimu singo. A langa ese marita au o le upo le tua. E koe full pack ai tatou le upo le li. Aisea, langa o le ka iala le o tatou. O le tapasale o le wholaunga o tatou. O le olanga foi oima le olanga o e whaavai I le upo le li. Ele ngatala ile anga luem sosoani mai ele anga pa I o le tua e whapenga nga whamatala ina ia te tatou me o lo tustusia I e avea makapasa ia te tatou. Praise God. Ele au mai a sa mola tunu pele. E whaavai tatou ia e whaavai tatou I le tua. Ai langa ile au mai a kumanga o le ngu ufa mole o ka winga ka ko ola fale nganga. Ele au mai le o onga mal poto mala tamai o tangata ia o ka winga le ola fale nganga o tatou. O le ola whale nganga o tatou, e au tawina mai le whiong pa ia le tua. E saula wale upu ma le tala tau talai, o I le upo le tua e whapengaunga, haki ia e ai. E o le whainga ula ai, o le upo le tua e whapengaunga fua uma iei mea uma. O lau savali, o lau saufai, o le upo le tua, o oe le tangata e whapengaunga unga wike ola whale nganga. O le mafutanga o ma le tua, e whaavai le upo le tua. E o fo e ai upo lau tatalo, me ka kalo maole ko I le tua, e whaavai uma I le upo le tua. Praise God. Le au nanga foi o tatou e whaia I tono le whale o le tua, e whaavai le upo le tua. O lona matango fie lea. Al kele o ngisi o mea, ua whapenga o ngā, alu se, ma whakawanga winga. O ngā ia, e se le mea laika ki e le loko, a leo lo whapenga o ngā kai ia le mafukanga, ma le mafukanga, ma le mafukanga. Praise the Lord. Al lona tāua le sa mo le tunu pele. E le whapea foi la o ngisi o mea, ma e salu I lalo le ka peka ma whala lafi e lalo I ngā. No. Au mea uma e whapenga o ngā, whamale upo le li e au mai mea uma o le pouli uli, ai wholasia I luma o le malmalama I ngā I susulu, I le malmalama o le tua. E le whasusulu I ngā I se malmalama o se poko ma se akabai o seisi. Ai whasusulu I ngā le malmalama o le li I ngā ia. Awange I se me ngā kie kua le pouli uli, ai a whaalia uma mea uma I luma o se whanga o lo tātou tua. E pa ia le tua sa mo le tunu pele. E pa ia le tua. O le whatonunga fo I lao le upo le li e au fo I on kako wola whapa ieina. Tātou le tono le kalesia, ka kore uka ua o whana o le tua, ka kore uka ua kanga ka whaolainga, ka kore uka ua me kanga ka loku. E kaun kako wola whapa ieina, aisia, langa le upunga le tua. Praise God. E le whapela koe ngā me fo le a kako le lokung whakawanga wainga la ia le o kako kanga whakawanga winga ka koe ave, ka wanga le kupe fo ai. Ngai whapela ia le o whina ngalonga o le tua. Nga whapela inga o mea kaukupe, ka rofa ia ka koua. Praise God. E ke mea au le upo le lifa mai o la konga ufai mo la kou filin maka upo sa kauno. Ar ka aua le maka upo sa tauru e whapenau na o la tangata kirisiano, o la tangata o le li. Au I fo e au na mawhau tātou mato e te pataula I e tātou e ka kianga le upo le li. E se me ka o le whengeng kwai, e se me ka o le whengeng fau. Ai e loe tātou o whea kongo le vaenga o le upo le tua o lo wheola I e tātou. Po tātou le lalo le alo whatu no le tua, po kākou le lalo kai inga kula whongo. Praise God, tā ua tele. Ai le whapela wa ufai atu e whaalea o ngā ina le whengeng tuai, langa ale au ngō ma le whengeng kwai, e le ma whainga fuwhio le whengeng fau. Aru tā ua lea, aise a langa wa ese le au walalo wa ngalua e mai ei le tua. Wa ngalua e mai le tua e whaavai mea uma ia ke riso Yesu. Le tā ua lea o lona maliu. Whaamalingi ina o lona toto. Nge ke wa whaapea ka kousa mo le tunu pele. O le whengenga fau ngā amaka mai le kaiminga whaapea ngā o ngā whanau mai e Yesu ke riso le tino. Le ai, e leo le whengenga fau e amaka mai ngā. O le whengenga fau e amaka mai ngā wakaukau o i e lunga o sakau. Mamalingi lona toto. O I ngā e whaapea ngā o ngā amaka i le whengenga fau. Ka alofa ia ka koua. A waengi so ka ko e au ka winga fa mai o le kaimele nga fa ngau mai e Yesu. O I ngā e amaka mai le whengenga fau le ai.
Ngasau o ia le tino ang sala, ngasau o ia nga wai o ia nga wai la lor kula fongo, nga ola o ia il kula fongo. Ai peka yang inga wo fulfill the purpose ngasau o ia. Kau o ia ilunga sa kau. O mea o mala sa whapenga, nga whapenga nga, kau avele li ia te ia. Au le mangui o le tua, wakakala mo lalangi atoa, le mafua angala le nga maliu mai ai. Mafia mai o ia maliu tintangata le upoleli. Lea nga ia whakingo inga ilunga sa kau, ele ngakala nga, anga whapenga nga ngumia o ia. Ya so kolung koe whakumunga mai o ia, koe kumangu malo mai na ye woti. Praise God. Le mafua angala nga walai o nga yeli whamoe moe ola o tangata. E langi so kako, se tuloa, e vava o whai mai ia o le tula, e a kako kere yo i le upoleli, e vava o i le tula whai mai, e kausi kako i le sapaki, ia kalongola ia le whameli si vaenga ia o i, o la skonga i kaunga o i kako le loko i le o i le sa, e whameli si vaenga, o kako le sa i le koe, o kako i le skonga, a whaka oko lava menge, o kula fongo lava ia le atua. O whapenga o le sapaki lava ia, o le aso longa fikung whapenga o malo lo i le li i mai anga luenga. Mai le ongo aso nga whapenga o ngalua i le tua. A o le aso longa fiku i nga whapenga o sanctify la ia le tua. Ma whamanui i le tua, whamai. O le kaiminga whapenga o nga wawai se mai Israelu mai lalangi. Mai akungu umaaya mai Israelu, kula fungulanga whapenga koe ave ya Israelu. Israelu ko ke kausi. Kausi i sapaki. Le aso longa fiku. Ia a kako whai kauinga la i ka lenga le kako ke whiola ngir keimingi aso ngafua, aso lua, aso lulu, aso tofi, aso wharaile, aso tona, aso sa. Le ala wha meka ko le aso sa, le aso longa whiko e whamaisi le ai, ia a koe kaula, a makala le aso sa, aso ngafua, aso lua, aso lulu, aso kofi, aso wharaile, aso kofi, aso wharaile, aso tona, ia longa inga la le aso konga e pa uele aso longa whiko. Ele kalenga le fola weka ko gaming nge ya unge ngalo ya tato kalenga le fola weka ko gaming el kalenga nga fai le malo Roma ele kalenga Israelu le o ka ko gaming nge el kalenga le malo Roma ya le winga fam talanga fa pupu se tala ola skonga ia nga pesia ila ia lo le solonga fikunga ya unge ngalo ya te tato ka ko le fai mai ole o sa pake pa u le skonga unge ngalo ya ka ko i kula fongo mai ya ingor sa paki a whapela ka ko ke kausi i sa paki lea. Ma kausi o ngal polo inga le tua nga whape nga o la solo nga fiku nga malo loa mai anga luenga. E conditions nga ave le tua ya Israelu inga ya kausi i sa paki lea. O le kausi ngor sa paki lea e whape nga o le ngoko ae o le maka o le la i le asufalo ili. E whape nga saula ia lea i le afu. I le koe ngoko ae o le maka o le la i le askonga. Praise God. O inga la whame aunge koe mumu se afi ko kongu. Aunge koe kuku se afi o sisi. Aunge koe alu sisi fafu. Awange koe ulu fafo aku sisi ma koe whai senga ruenga sisi aia kausi lele le aso le inga ia whapenga o ngā langa o le aso le o sanctify e leli o le aso la lea ngā separate leli e whapenga o ngā meditate al kanga kai le tua meditate langa upu, langa tula fono langa o kaiminga ia Israelu ele kusi e spenga info praise God, ngā kusi o kula fongo kusi a mose e lima ngā whapenga o ngā whakabo e mai anga iai ia ngā umala ia kausi ma ko ma ngaku ma fau ia inga au le almele whai e kā kōr kaimilingi. Praise God. E o ia kausi sa pa ki se kulo wa ele fa pe o se upu ia o ai mai pa te koe ke pa kaula ele upo le tu a faila ka ko ke fia kausi o sa pa ki le skonga kausi ia ingor sa pa ki ale mafu anga lenga lolo kulisi va anga le sa langa le aso len koe kumang malo mai ile li inga wa mavaile sa pa ki a olea ole uluai vai sa pati nga koe tu manu malo mai o ia a ka ula ole uluai vai sa pa ki ole aso mo mua o ngala le koe kumang malo mai ele li fa o le mafu angala le on celebrate ia ko kele o la ukivisiano ia le aso la le ka uaila la sa o le vai sa paki la ngai le ka ua sa paki pe a ka ko fola usa o le me o le ka ki ele o pole tua ka ko ke ka ua le aso longa fiku o le sa paki o le aso mo mua e ka o le vai sa paki a faila le fai mai la ko kele o la skonga di sa paki o le aso sa ele ka ua sa paki ka o le vai sa paki ai afa pela ki ngai ke kapua i onga ko ku ole li fa o le ke ka o sa pa ke ka o le vai sa pa ki ai afa pela ngai ke alu kausi onga o le kula fongo por polo inga le tua ngai ka wala ia le o sa pa ki le mfinga ka o fa o le vai sa pa ki le kapua i onga ko ku ole li ka o sa pa ia afa pe i mai o so solo ia fa penga alfa ka ile li ka ko le wala lo fatuno ele ko ka o le la so longa fiku po la so mo langa wa o ka winga ka ko ai sea
E taua la le o tangata te ina le nganga o le tua. Ai se alanga o fasa o loko ka ko mai mengi. Ai fa mai ka ua so mo le langa o tangata tapua e tangata i le tua. O ka ngaka la le ku. E fa pe nga ilo ele ka fua, ele fa pe ka kuli i la skonga, e pe ka kuli i la sa. No. E sa wa ma le so longa mo mua se alo e pa ia le so longa fiko aso langa e fa pe nga ka pua e ma vi i le tua. Ele se fa inga pe fa pe la sa, fa pe fa se mafukanga fa i la so nga fua. Fa ele vi inga ile tua vi ile li. Ama olunga le vi inga le tua me piko sili ngan kaua. O le ala nga ka ko ke fi nga o fa mo la skonga yo sa pa ke lo ko ka ko a fa ile ele vi ile tua le ala nga. It is a waste of time. Pe o fa ile sa a fa pele ka kuri me la sa fa se vi inga ile tua mo fa ile lo ko ile tua. Ai ale vi ile tua le ala nga. It is a waste of time. Nga fa ile ile ale va ingo ka nga ka fa yo la. O ka mo fa yo ka ko justify yo ka ko wa onga. Ai a fuare nga lua o le nganga pa i o le tua o ingala ya e ifo ye ka koma fai me whalongo ye tatou. A whai la o le nga lua la le opo le li i kokongo le ekalesia le whakamo e nga le ekalesia. Wha mea e no lanka koe kepa ka koe sa paki no lanka koe kepa ka koe ia i mo masinga ba aia ma no lanka koe kepa ka koe le aso ma le aso a le me piko sili o nga kaula i elva i o ngaka kaula nga i le tua. Wha vai longa o langa ia Keriso Yesu ma whai me whalongo kai ka i o le nganga pa i o le tua. Bia tama ele mafai o nga ko fika ngofi fa apokalame le ngaluenga le tua. Praise the Lord. Aisha o le tua fa apokalame ina la ngaluenga mulmul ka ye ka ko. Ma fa pe nga uska ye ka ko ele mfenka ko aku le tua le la ma ko faia i la ngo ile ke fai mai ai o nga ma ko fika ngofi la ele kausil pikolea inga ya testify ya o nga ma ko. No, it doesn't work like that. Ka lo fa ya ka ko wa. A o i o le mea kongo ala le wa kele nga fise ka i mai mea uma. Aise a langa le wa sauri kari kongunga. Ma fai mai, o le o nga le kako. Kausi le o nga le kako. Nga fuala i le po le tu e se alme le kaki e se tulo ua. A fai le kako ke o e kausi kula fongo. A wange ngauri kula fongo le tu e a ke kako. A ngauri kula fongo e kasi wale au nga. Waka usala inga kako o nga ua. Ngauri kula fongo ya kako. A kako fio le kausi la kula fongo a vele tu e a Israel. E kele a ia ingo kula fongo nga. A kula fongo nga pipese fuka nga ka le tua inga wanga lua yele nga pa yoleli. Fai mea e ese mal mamafa kula fongo nga o oi kua aere mfenka wape. Le mamafa kula fongo ngi. Ele fa peala aka o kula fongo nga sfuru polo inga yo e kausi. Pa fia manga kausi kula fongo. Ka lo fa ya ka ko. Ai fia kausi kula fongo arusa o e kula fongo sidia mole ongo selau. Nga ave ya Israel nga kangola ya kausi a ko kula fongo nga. Pe a faila wa. Wai manga kuifo ole asau rola kausi rola me kaua. Kau fea ngai nga ma me o lo kusi e kongol fengen kuai. Se kulo wa va ko ska mai kala ngai fa se kasi o uso nga sau fea manga justify la nga wa onga. Ah. Fa mai e kia. O ala usunga e kanga la se ai pua. Ka lo fa ya ka ko wa. Le la ofisili me kia pe kanga se ai pua fa ko la ma fo anga la ofisi. Ya le fa mai e kia. Ma ya langa le fa mole o pole tua e awange ai pua o mangunga ngai manga vai ai le fangi o nga puka pe lua puka ele se mangu mama o le mangu e fa penga nga o me ele o se mangu mama o le mangu ele mama e fa sanga ai kula fongo nga le tua nga via Israel o ofisili lo ya uso ke fi la ke ai le osta ke kau sami le osta ia fa mai ya langa o sho ma o ile nga ya ka lo fa la ya la fa venga foi me ke kula fongo ke le kausi. Ale fa mele o pole tua aunge o ko ai fingo kaile o yese koko. Ka lo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. E alo su ele maso su ele oyster su e mo fe ese kulo wa. Le pa anga ko kikilo la pe ese koko mangunga le mo fingo ka ye le fa sa inga le tua ngai. Ai umanga umbe kongo le loftuno. Ka ua kele sa mo le tunu pele. Praise the Almighty God. Ma walunga le loftuno le li. Fa mea a fa ku sisi ya ke o sembe awale aya. Ka lo fa ya ka ko or kan kongunga nga aya a oi wa mama me o ma sia mama ile mano toto Yesu marka kalo le ke fa ko nga ilu moleli haleluya ile ko ka ofi ka ko imenga a wo fa so lo ko inga me ka ko eleli fa so fu me o ma mama me o nga fa ile tua ele se me pal pala nga fa eleli a lo na ta u ale ele fa pele fi ka ko ka usili si va nga justify ale nga lo ya ka ko li si va nga yon ko piamba le li si va nga fa me okay. A faila le fa mai la le opole tua nga ave o kula fongo fa sanga fa e fingeng o fuai la la me lenga fa e o ko fuai fa shorts fa mo tights fa mo me o fuai anga ilalo ale ke fia kau sir kula fongo ka lo fa ya ka ko e fa me ai ingor kula fongo fa sa
E o whala kula fonga ave a Israelu. E whaasai ka malolonga luangi piso ngi anga ofu. Oi angai whailau pelau e koi whailau e whaikanga. Ka alofa ia ka koua. Ka ua kele sa mole tunu pele. A whaila ka ko ke fia ka wami o konguinga kula fongo. Ai ngau se vaenga kula fongo ia ka kou. Ele justify e o kula fongo. Ar kaiming ele ulufale le malole li. E ulufale o ngoi. Le mano le toto Yesu e ulufale nga wafa maulalo le loto tangata. Ma whako ese ilu mo le tua. Ka lia ke riso Yesu. Whako kome kat kongu ilong swafa. Ole awalanga il malo le tua. Vi ia tama. Wai langa no lanka koe kai ka koe le angang pa i o le tua. A kai ila ka koe le angang pa i o le tua. Ele koe whasang kau i ku maanga o whapengang whakonguinga i ka koe ele li. Ele mea o nga whai kongo le e kalesia. E ta hua tele. So ele al kaiminga o le whai a mo le wā kau le marwhinga ua inga le i le kūlea. A whai lai ke fia kausir sāpaki. Kausir sāpaki mau la kula fongo mai a inga o le kongo le sāpaki. Ai a whai la ua e mga kuange mga kuifo. Le maua lunga kelo le maliwa ke riso Yesu le mafu anga le o nga whai i le vai sāpaki. Kausila ia le kusa malea. Kai inga o le anganga pa i o le tua. Praise the Lord. Langa koe ke pakaula i kako. Ai a whaila o le alu i o le mawalunga o le alofa tuno o le tua. Le mafukanga i whaila sko ngai. A lai whaile vi inga o le tua. Kai e le anganga pa i o le li. Praise the Lord. Whingau i ngā. E le mawhaila ka kou whapeo i le alofa tuno. Ai koe kaunga pa i me koi o. Alofa ia ka kou a. Langa ia inga o kula fongo. O kula fongo lava ia whai mai a sole ka ngaka. Mori mawinga ko rua. Mori ko kouru o le unga mai ave kua pa. E kau ai ala. Ole unga ole oti. Ilan mafuanga. Abe ese ele anga sala mai kongoringu. Praise God. Au koi whai ka kou kaimirngi. No. Wai. Langa e sau whai excuse mai. Ia langa ka kou le lalo le alo fatu noa. A whamon mole make up lo mind o whele kei alo fatu noa por tulafono. Kura fongo nga po conditions nga tulafono. Lalo le alo fatu noa. Ole whamau lalo loko mwhako eser ka nga kailu moleli. Ma whapenga nga. E me si se kongole kalesia rebuke. Praise the Almighty God. Vai a quase sel mele eliminate esel menga. Inga fa penga nga. Alo fa ya ka ko maka ka or ko kele lu moletua. Ya fa ka ile ya tama. Vi ya le li ai se ala ngor kele fo yongi so fa fsili nga fa penga nga me fa ka ula vinga maka upu. Ai u ile ai fa ka ya ile tu ai ala nga ko amale upo la fa penga nga. Fo la weta to ne ta ya. Vi ya tama ole. Or tato tu si fa tau e lua o tato tu si fa tau lo fa penga ta o to mo tato ne ta ya. Or kusi mo or kusi a yopu, or kusi longa lua o le lua koenito. Or tusi mo la o yopu lo no mata o petolu su matasi or fa yupu e lua fase fangata mo lua valu. Or tusi lona lua ngal kasi al fa yupu. Lua koenito mata o pe su martolu a longa fa yupu e lima. Praise the Almighty God. Al fa aftaile lo tato watua. Filfili tato ya luinga fam talanga filfili tato pe ka ko ke fa puk fa kasi maleli faola. Filfili ka kope ka ko ke fai mea whakasi ma ke riso Yesu. O a filfili ka kope ka ko ke ka mau ai peia o ngā ka kouma ka ko pi ama pa ka ko fusi mau ia me olo whapenga o ngā whakongu ingai ka ko mwhapronga ingai ka ko. Praise God. Au i sa mola tunu pele. E o whai la uso. E tā ua tele. Tā ua tele a te tātou le malmalama o i tātou o le me ta o le ekalesia. A o olar ke me ke malmalama me ka o le ekalesia. O ai e ou le ekalesia, o ai e whaavaya e le ekalesia. Ngai malmalamala ia leo lo tūlanga i totono le ekalesia, ma le tūlanga o oi luma o le tua. Praise God, langa i lema whai o le upukusa o le upundei. O loku, le majority o le kele o loku. E leo ngi loku mwhaavae i le tua, e leo ngi loku mai le tua. Pon kapua inga i whapengao ngā whaavae a ke riso Yesu. Ma mulmurikai i polo inga nga whapengao ngā whakongu inga i le li i marika ka inga o le anganga pa i o le tua. E leo loko umangi loko umai le tua. E o i whaife au. E leo whaife au umangi whaife au ngā wha au inga i le tua. Ma au inga mai e le tua. Ma au inga akwa i le tua. O mea la nge gaunga makaala i e tātou. E ma whainga whola leo pole li. E ma whainga alu e ke aonga ngā wha au leo o le aonga ngā saule e whaife au. E ma whainga alu e awela u whamisio ngale ngā saula i e le ka ua oe o le whaife au po le kopo po le alavar ka unga ka uai oe. Ai koi fua amea uma i lalo e koi fua uma i le upo le tua. E le fuanga ingi upu nga kuskusi e kangaka. Fua le upo le tua. Wa yengi sio kuskusi nga se kuloua. Wa yengi sio whaife au. E o whaife au kau kau. Wa o i kongo ngisio o kari kongunga kongo ngisio loku.
Fa mai ola ko kala. Fai kau de kusi lea. Nga ba ko kusi inga kusi lea nga kusi inga kangaka lea. Fai kau de le kusi lea ke e mawhai o nga e maua ile mea o nga ile o kauinga i olo wola whale nganga. Fa fele upole tu lo inga wai fai mai ke au e sili le u le kusi nga kusi kangaka nga ile le fionga pa ia le tua nga kusi inga manga lua ile nga pa iole ni. O e sili i pe sili. E sili kusi le pe sili kusi. Kalo fa ya ka koua. Praise God. Al mela le wa. Al ya e mai nga ponge. Wa fa mo fa me fa lango o mai kusi nga kusi inga e vai fe au ka ua makari ko ngunga ka ua. Awala fo ai ko le upoleli. Nga umala ia le mulmuli le o kangaka ku maanga o kangaka le. Awale mulmuli kangaka ku maanga o keriso Yesu de mafua nga kusi le. Ka ua kele ya te tato. Praise the Almighty God. If you want to live a holy life, ke mawai. If you want to live a prayerful life, te mawai. If you want to live a godly man and a godly woman, te mawai. How to obtain your life, ke mawai. Praise God. Kele mo men kuskusinga tangata. Aisea, langa o mea umole I. Kopi umai kangaka sei mai I. Inga yak fayola ko kuskusinga fa popo mo la ko mafofau. Kalo fa yaka koua. I always we have to come back to the word of God. Praise the Lord. Ya alfa taina lo tato watua. Ya pulo no mta upo tolu sumartasi. Fa upo lua fase fangata malua valu. Ya maltusi longa lua koinito. El maka upo sumatolu alfa upo lima. Praise the Almighty God. Mama alafu. Ole manatu au tu olo tati amo tato neta yao. Oi lo fatua tuanga. Le manatu au tu oi lo fatua tuanga. Praise the Almighty God. La tatoanga mo tu se yopu. Dia leli. Ya telangona na wai ela tu spaia, telangona na wai ula faitau, ia le tua ia se molo na matango fie. Ya pun mta pa tolu sumaltasi a mata lo faitau foi po lua fa se fangata mal lua sumalvalu. Ona si ila ia lo faitau le lua koinito lo mta upu mulmuli. Ya lo no foi upo lima. Ia leli. Praise the Lord. Ya usila fa fonga la fa tawina. A fai wa o fai auro ma mea o te falango lango iai. Pa wa o fai atu I auro. O lo u fa tuanga oe. A fai wa o oli ina wa tele lo oloa. Ina ua maua fo e o ulima mea tele. A fai wa o va ai le la. Ina ua pupula mai. Male masina ina ua alu wae. Masusulu mai. Ma ua ole ngia fa alilo lo loto. Ma ua miti ai lo ngutu lo lima. Ole anga sala lava lea e fa salaina e fa msino. Awa ole tu ua lea e au. O lea tua o ilunga. Praise God. Di ia lea tua. Korinito lona mata upu. Mulmuli pol mata upu sumal tolu. Alona foi upo lima. Dia leli, usi lo fa fonga. Ina tofo ia o tou ya te o tou. Pa ua o tou ile fatua tua. Ina su e fo ia ya te o tou. Pe tou te leilo ea o tou loto. Ua ito tonu ya te o tou o Yesu Keriso. Pe a fai ua le pepelo o tou. Praise the Lord. Ese malo na matango fie a. Dia tama. Pamonuia mai le tua e o tatou loto ina ua whapena na tatou whaitawina lana fionga pa ia. Praise the Almighty God. Ala tatou anga ino mo le tua talo. Tatou talo ino mo le tua. Whapena na. Ala au le mana o le anganga pa ia o le li. Taita ino tatou loto ina ia whapena na whamangoto tatou tono le fionga pa ia le li. Praise God. Ia o talangona nisho e tatou amakwa le lango ngalimbeang whaikawinga. Praise the Almighty God. Ya tato wifo matalo tato wanga ilu mole tua. Si tiol tato fatua tua o la fa leoina ilu moleli. Tamale li e fafta tele mola upu mato falong longo yai. E ifo I mato ya te o eto tuli o luma. Lord, aele te tala o mato loto e fa pena o na vala au ila upu fa mole. E te tala o mato loto ya te o ele li e fa mole. Le aso mato se me o mato sala I o luma. Fa mangalo ma ya te mato. Sau wina mato le manolo toto Yesu. Sau wina mafofau mo mato loto e filiwaina mo oe.
Praise the Lord. Le ngata I lea Lord o matou whaitau la upu wai tape na ina mo I matou I nei aso. Si tia le ia te oe o matou tangata I matou uma e lau wha uma mana wha molmole. I lunga ia I matou uma ia mawhai e matou na talai o matou loto. Su eia ia te oe na ia whaatanga ia I lau wafio wha molmole. Lord, taita ina matou li Salomo moni. Taita ina matou la upu moni. Fata ele ia te matou. Le ngata le utu fia I lo matou ngā lala. Fa maona ia te matou le li ina wai fanga ma ia te matou. Fa fanga ia te matou I le swasusu e le suia. Fa fanga ia te matou I mea ano lo matou I la upu lo matou atua. Ia taita ina I matou Lord I le ola ana ia te oe. Taita ina I matou le ola matau ia te oe. Taita ina matou le li ina ia whapenana. Ngā wai o matou loto I la upu moni. Praise the Almighty God. For us to get right with you, O Lord. Vi o elo matou matua ele ngata I leo la me whengaruenga I whatau waa. Si tia lea ia te oe. Tamale li e whaunga ina e la wafio whaunga naina. Molo lava vi inga. Whetalai oe, whalongolongo lau whanau. Vi o e whavavau ane ngaruenga to I lalo. Whai ina le li o laulangi. Tale pe ina le manolo suafa ke riso Yesu. Whilo ino matou loto ane mawhawhau tu tauna ia te oe. So ani mai la wafio le li ia matou ne matou whau lau ngā aso tatoi. Mo le vi inga o la wafio tama. E vi o e masanga vi o e ona o e ke riso Yesu e ala toa ili netitan. Amene. Amene. Amene ma amene vi ia le tua vi ia le li. Praise the Lord. Watongo fia tele. Uchi wala la whafonga la whaitawina tuspaya whapretania. E se malona taua. La whapena na mo mele tusia yopu. Yopu la lea I leo na mata upu na tonu sumatasi o longa foi upu e lua suma le fase fangata mo lusu mal valu e se mal mata ngofie fa mai le tautalanga le tautala e tonu I tusine yopu mta upu lea fa mai if I have made gold my hope or said to find gold you are my confidence. If I have rejoiced because my wealth was great, and because my hand had gained much, if I have observed the sun when it shines, or the moon moving its brightness, so that my heart has been secretly enticed, and my mouth has kissed my hand, this also would be an iniquity deserving of judgment, for I would have denied God who is above. Praise God. Fale longa sa bola tunupil. Via tama. Ilona fa pertania ina la na. Asaulo tusila lua korenito. Ilona mata pula sumal tolu fa upo lima. Fa mai lona fa tawina fa pertania. Via leli. Examine yourselves as to whether you are in the faith. Test yourselves. Do you not know yourselves that Jesus Christ is in you, unless indeed you are disqualified? Praise the Lord. Unless indeed you are disqualified. Praise God. Ai fa mali mana tu autu ol neta yao. Fa mai. O ai lo fa tuanga. Fa mali mana tu autu ol neta yao o ai lo fa tuanga. Praise the Almighty God. Fa mali tu silan ta tu fa tawina mar tu yo pu fa mai. Se pe wo avea ele ale o. Pole aulo e fa penga nga fa ma me fa penga nga oa. O fa tua iai. Le ngaka la ile ma fa me wo kirkilo le kamau a inga I mea sa o nga lue ai. Wo o ai o lima. Wo o kisi o lima. Oi o simple kisi le lima wa fa fe kai o lima. O lima ma fo anga le o nga e kamau a inga. Le ngaka la ile a wa ba yang le susulo le la wa amaka nga observing wa amaka nga fa kawinga wa amaka o nga wa e kango e kau fika vo ile le halbo le la ile ngaka le la o le masinga ile po. Praise the Lord. Nga umala ia le fambelo langa upu fambai o meange wo fa penga nga avaku mo fa sise nga ilo loto. Nga umala ile fambai o mea umange fa penga nga fa msingo nga ia ai share longa mafuanga. Ai share inga wo fa penga nga wo okay nga ile tu langa upu sa o upu nga denied God who is above. Ai share wo mafua mai oi ele ole tua wo fai o ia mo fa kwanga. Awa esele me wa kaula ia ilo loto e fa penga o nga fai mo fa tuanga.
Mea ua kaula iai lo loto. Praise the Almighty God. Ai whai mai lani manatu au tū o le tae au le nei. O ai lo whatua tuanga. Samoa tunu pele ta ua tele. Tātou tangata Samoa. Se tu lo wasi o tātou atunu Samoa. E le fiu iai lau whalongo. Tātou tangata Samoa e whapengaunga. E whaavai la tunu o tātou e whaavai i le tua. Au kele o mea lo ova aia. Mamoli mawinga. Ka alofa ia kako. Au whaftaila le upo le li. E whamarwhai upo e lima. Ele tusi la ko le lua ko ni tole no tau mulmuli al maka pula sumal kodu. Fai mai le ka kia nga fa mai examine ourselves. Se so yang e ka ko ya te tato. Le nga kala nga ai uma ko fai mai test yourselves. Ele nga ko examine e ko test. E fa penga nga so e tato ya te nga ko fo la ia le yo tato loto. Ma va ai po le tato to tonu ola. O le fa to nga o sili fa ko nga le. O ile fa ko kwanga le kala ngoa mai ile upule aleli. O ile fa ko kwanga le kala ngoa mai le lua ko ni tole mka upu sumar ko. O le fa ko kwanga le kala ngoa mai o le kala ngoa ngai le kala si le fa ko kwanga o keriso Yesu. Praise the Lord. O le upule kala ngoa mai yopu o le kala ngoa mai le fo launga kanga kala vai e ko kasi. O fea le me o le kaula ia longa loko. Ka lo fa ia ka ko wa. Praise the Almighty God. Ke lolo tala ya te oe sa moa le tunu pele tangata le mai moa me le aso ne oe le tunu i mala whalongo. E ingi so kako a o mai le almaliu ma le oti ya te tato se tulo wa e kanga ko kako e sao le malo le tua. Ni so kako e whalongo longo mai se kulo wa a o kai me o maliu ma le oti ya te o e ke le sao le malo le tua. E ke le sao le malo le tua accordingly to the word of God. Tu sama le upo le tua e le ungi upo a ue lafo aku ya ke oe ma ufam singo ko ya te oe. Ele fa pe o tato o ile lotu sa mola tunu pele ngai fa pe ila ia lea e maukingo ai lo awala ile malo le li. Aka ko ke pa kaula ile me lo fa pe nga nga ka mo fa ile upo le tua por fina ngalo le li e ka inga ye tato. E se mo nga maka ngo fie. Wai nga le tua nga ke sila fie ina o tato loto. Al sili mo e ma o le aso nei. O la me lo fa pe nga ave ita o e fa mo fa tua nga ya te tau. Praise God. E mawhai o nga e whai mai kia o le tua ngai whai mo wha kua kuanga. Vi ia le tua o ke paki a koe ia ke o ile tūna, praise the Lord. E wane ngalo ia te tātou. E ke karikongu e tasi le tua, e ke karikongu i le tua, e wane ngalo ia ka koe o i ke mongi. Karikongu ke mongi, au le sesenga, ke mur ke mongi. Ka alofa ia ka koua. Au ka kou, karikongu, ai pule a ka kou i ka kou me whai. O le sili, o wha kukua mo i oe. O ye lo fa ko kwanga ile tu o fa vaile o langa o e fa kau ya ke riso Yesu. E se malo na taua. Praise the Almighty God. Po le mele ye tatou o lai fa pe peso ka ko la nguku ile tua ale alaba ya e fusi ka ko ka mau a inga male lasi o nge lalulangi. Praise the Lord. La ka ko so e mase o ka ko va vai. Ko kankanga yang e kankanga ifo. Ngisho ka ko ngale o le lotu ngale o ko fa kaungu. Uma le loku, ia ngau mai la yo lo pula le masang ya ingi so kako. Me sili fa wo uma singa me. Ka lo fa ya kako. Ese la ia le me fa yo le loku. Ai ese la wa mi o fa fa fo le loku. Nga fa mbelo kako wo uma me fa le nganga le la kako mai fa me arkingo. Praise the Almighty God. Ai se ko fisili ang e fisili fo. La le umi ka lunga I kongo le loku. A fa ila ngi so kapo inga le kasi le kula. Ai o ko kongo ngai kula. Vi ia le tua pe fa penga yese lima mingu ke ngai sala mo mongi ko kongori ngai kula ako. Ai o foi ko kongori ngai kula nga o vi ingai fa ka kau ko kongo mafkanga ia. E o ia nga kaulangi vi ingo le tua mo susu pese le tua la unga le opo le tua. Ka lo fa ia ka ko. Ngisi kwa o ki fa le anga konga spiritually dryness, spiritually dead. La lo ma fuanga la nga se le o lo ave mfa ko kwanga ya te tato. Momua, wa avea foi fe au mo fa ko kwanga. Lua, wa avea o kat kongunga o koua ia fai mo o ko fa ko kwanga. Ka ro fa ia ka koua. Wa o ko kongo ka ko mafkanga, wa avea ma fa ko kwanga ia te tato. Wa e ko kisi ya yo lima, ma mili fa pe o lima, ai sia o lima ia nga fa pe nga. Fa mo yo o ale afu ale nga singa I, o le kauku ale o afu kauku I ka ro fa ia ka ko. Praise God. Awa no longer ko hea, ke pa kaula ia nga ile tua. Ka lo fa ia ka ko wa.
Al whaftaile le tua. Whamale mana tu au tu. O ai lo whatua tuanga. O ai o lo whai e ka koma whakua kuanga ia te tātou. E ka lesia o ai o lo whai whatua tuanga ia te oi. O e kanga ka loku. O le al whakua kuanga le whai mo oi. O ai o la tali ima la fine o le tua. O ai lo whatua tuanga. O ai le o lo e whatua tuanga. O ai le o lo e karkongu ia. O ai le o lo e a fisinga inga i whapenga o ai mulmurka ia. O ai whamolmole. Langa o whai longa fisili il meanga kakia ia inga. O ai o lo whai ma whatua tuanga ia te oi. Praise the Almighty God. E le mawhai nga e whai mai oa. O le akali ima la finge o le tua. E le o whai a le tua ma uwha kua kuanga. Aise a langa o le mea iele loto o tangata. I ngā olo i aire ka mau a inga. Le mea ko singa nga iele loto o tangata. Praise God. A whai la o mea le lalo langi ko singa iele o loto. E le mawhai nga e kua ke whawhiwhi e le tua. E mawhai nga e claiminga le tua o lota mau le langi. Mawhai nga e claiminga whamai. O a o le akali o le tua. O kako umor whanga o le tua. E determine i le amia o le olai oe. Praise God. Fuwa i o le olanga oe. I lau sa walinga i le aso, ma le aso, o lau tautala i te tautala ai. Praise the Almighty God. Al whaftaile lo tātou atua. Whafkai ai le li, e koe ko mai le whailonga fisili lea. O ai o lo whai ma whatua tuanga i a te tātou. Oi, koe ke pakaulai. I lo walu le lotu le tai au nei. Ngai koe ke pakaulai la i a le se, koe fisili tātou i a te tātou langa le upunga le, examine ourselves. Not only examine ourselves, I test ourselves. Kofo ka koe o tātou loto pe yes or no. Koe examine tātou ma koe ke pakaulai ma wawai. Po o ia mongi lea o keriso Yesu e o lo whawai e lo o langa i lea o ngalo ki kilo i leisi. O le upo le tu e karangoa ia tātou uma. O ngā uma la ia langa sau le koe siaki e ka ika. Koe ke pakaulai ka ika i loka loto. Ma koe, praise the Almighty God. Father, it is you. Oi o lo fa moenga. Keriso Yesu oi o lo fa moenga. Oi o lo fa tuanga. Oi le wa kia e lo wala vili o e savale kusa malo lady. Oi uska e kusa malanga upu. Oi nga wa ilanga upu mongi nga ye fa mama nga yo tatou loto. Nga we all come down to that. Praise the Almighty God. Pa faila wa Lord, it is you. Oi le I have examined. Le wa uso so e lo loto. Ma wa o ilo oi le. O tonu ale Yesu. Praise God. Au nge ngalo ia te tātou. O markalar kuspaio. E yeile Yesu e ese. E yeile anganga ese. E yeile kalal le ese. A ese la marta ua le loa male mauti noa tonu e tātou o Yesu le wha ele o langa o tātou. Not only that. E mawhai o nga e claiminga. I am a child of God. I am a son of God. I am a daughter of God. I am the servant of the Almighty God. Kalo fa ya ka koua. But if we will examine ourselves. Awange ngalo ya o ma o le me o le ka kalangi le kusimo mo le ka ko foi ka winga. A vai wa e a ver ka mau ainga o le lalolangi e fai mau fa kuanga. You have denied God. What deny e o ma o le tua aisha mangingo le upoleli. Ka ko ke fai mai ka ko ke laka i le tua. A o ka ko ngaluenga wa ka ko ke e ngai oia. Ale longa sa mola tunu pele. Praise the Almighty God. Wala valenga le ko singo lo loko I mea lo langi. Ko singo loko ma male kama folo fa vi o ya unga ruenga o lai fai. Praise the Almighty God. A o ngai mangingo le opole tua. Fa mea kau kala kusa mafionga pa ia leli. Le nga kala nga fa mea ke nga lue ile malosi nga fa penga nga fo inga ba ele tua ya te oi. O oe lar tangato le tua e fa penga nga ko fa fo ile vi inga ile li o a me nga sisinga lo fa ka ile tua so soangi mai anga le ile tua ile kingo mai me ka lo fa ya ka ko wa a ngi so ka ko wa lo ko nga longo nga fo ile o mako mako fili fe o ile tua kongi ka lo fa ya ka ko wa praise the Almighty God o le si life usi alang fa fe au ngo fa mo fa ko kwa ale ai le foi fe au o ki a ko fa mo ka ko ta lo fa ya ka ko wa praise the Almighty God wa e a ver foi fe au mo fa ko kwa a fa mai le upole linga be Jeremia ia fa no inga tangata e a ver ka nga ka mo nga fa ko kwa e fa le longa sa mo le tunu pele wa la valenga e ke fa ko e lo foi fe au e ke e nga ile tu la vanga wa la vale a ver o lo ko lu e fa mo fa ko kwa nga wa ke e nga ile tu Lokal ngoia te ore tangata lotu. Tanoa ia te ore tangata le ekalesia.
O ele kanga ka lo fa penga o fa mai che wow sa mo kala lele. Se o sa mo le fa vai ile tua. E au ya ka ko. Le ma fa ye tatonga alo fia mai el mela. Praise God. Al fa tainga ilo tato woli. Ai se a ko ke pa kaula. Ngai ave alo kupua ma me lo fa mo fa ko kuanga. Fe o ye le tua. Fa mai le upole li ka ku fe ka winga fa upole lima. En maka upole sumber ko lo ko inito. Examine ourselves. Ko so e ka ko ya te tato. Fa penga wa tala yo tato loto e fa pe yo so e ka ko ya te tato. Lea. So e ngole upole tua. Se kalangole upole tua yo tato loto, se fa masingo inga le upole tua tato loto po fa pe yo ka ko loto. Praise God. Fa pe yo fa mama inga loto tangata inga wa ile upomongi ya leli. Praise the Almighty God. Fa pe yo fa la le yo ala ka le a inga wa fa pe nga uska ile upole tua. Fa pe ile awala inga ya wange ko yang sala ya tangata leli inga wa ke mau ile loto tangata le upole li. Ai fa pe ilanga ke o mau me uska ile upoleli inga wa ilanga upu. Dale upu nga wa. Ala upu nga rapetania me ka ol submit. Ol submission. Wale mo fa yo. Wale mo fa yo wa ile ko mo fa se mea. Submit yo inga. Wa tap out yo ole. Fa pe nga commit ya yala oi. Praise God. Ele ko fa alia yengi o mangaku. Ele ko fa alia yengi o langonga. Alofa ya ka ko wa why because we're no longer ko ya ko fa nga luingo fa makala nga we're no longer ko ya fa longo ile me lo ko ngolo ma fa praise God ka ya lo fa longo e sel me la sa mo yo a sa me lo pole tua pi ya taba arta wa le sa bola tu no bele we have to examine ourselves and we have to test ourselves whether we are in the faith. Se va ai pole ka ko ngol fa tuanga ala fa tuanga le ele o kala ngo sa mola tu no pele o ngiso ka ko se wa aveo ka ko kali ko ngunga mo ka ko fa ko kuanga ia la ngol fa ko kuanga le a fa va ngale o le fa ko kuanga le a fa va ngale ia le a fa ma ia la nga e se fa ko kuanga le va ngala e se ma ko fa ko kuanga ka lo fa ya ka ko wa praise the Almighty God e mangi ngole o poleli. Se i koe masu e foi tatou yo tatou loto, ma se i koe kofo ka ko ia ke ka ko, ma se vai po ka ko le kongol fa ko kwanga o lafsidi e koe fa wa le upo le tua. Vai po fa penga fa ko ka ko po ave ke riso Yesu ma fa ko kwanga o ka ko. Ai a fa ya le ai, ka ro fa ya ka ko le upu nga sa venga be o kanga ka pepelo. Ale fa petani fa ma disqualified. Praise God. A disqualified la longa winga la ka o disqualified longa winga e ele ka bo enga le albu ye ka ko longa winga e ele me o lo fa penga nga ave ai o ma o le ka sing yo e ka wi ko le ka ke finga wai praise God a faila e fa male o po le tua o le ala tanu le o mo fo lo sia le ka fe ku ni e ka ko ya longa winga le o le ola fa le nga o le fo longa o le tonu i le soi fuanga lo ye ka ko lo ka mo e mar punga wa e filio fe ala ye kingi fa mo a faile ko ngeki ka ko le me lo fa mai le o po le tua o le kingi o fo longa ka ko le me lo ye ke riso Yesu le fa kali mai le li mo tato a faile o le kingi nga longa winga o finga nga ka ko le ki pan ko wi le finga wa praise God I find mai le o po le li se ko maso so tato yo tato loto ma se ko fo ka ko ya ke ka ko mas e koe mga kuanga mga kuifo mas e koe vabai po le aia kaula fa ko kuanga o ka ko ya ke riso Yesu o fisili o nga kaula ye lo fa tuatu praise God o nga kaula la el mafkanga oko nga kaula le me nga ke lo kuai ka lo fa ya ka ko wa praise the Almighty God ngi so ka ko fa mai ya langa o fa fe awale le nga fa o lai ngai fa fe awale le nga fa o le lo ku mo muale le nga sa wai Niso ka ko fenka la nga fenka nga mako koyo ese o le loku ale nga mako ku ma vai nga ai makua. Praise God. Loku angen ku ma vai nga makua. Alfa ftaile ile tua. Via leli. Praise the Lord. Umala ia le fa mai le nga ka o I ala wo fa mai ya mako la nga le kan kongu mako vai nga. Mako yo il vai le ai. Wae fai mga kui anga kele ya luseloku.
Ka lo fa ya ka ko. Yo ngiso ka ko fa mai ia langa o loku nga o loku fo loku nga. Le nga ka nga awa kaula le loko e kaula ya ka ma ai ngor kingo. E ke alu le loko alo ma fa la I me ar kingo. Ngiso ka ko le ke pa kaula ia lang pisingisi. Ngiso ka ko long ko lua, ngiso ka ko le o lang fa nga ngiso ka ko le o ka longa. O nge ngalo ya ka ko e o ya ka longa. O au ka longa ngai fa ma me ke fa ko ia. Ko fi ngiso ka ko le o kirisiango le fa ia melo le loto. Ko fi ngiso ka ko e o mengi o pinko. E fa le longa le manga ka kia inga. Aisea, langa olo wola ile aso male aso e fua uma o mea I lunga o le laki o le lalolangi. Ele o fuanga ele fa mongianga mai le tua. O ingaya ka ngia mai e esel me ngai kaula ele fa kuanga oe. Ka lo fa ya ka ko fiang e ka le si ele fa ia melo le pinko. Fai la ko so nga kupe fai le pinko. Ngai va ila ele wo ko singa ko ye marko kelo ka ngaka yo ko ele ho nga o le pinko. E ola le pinko kasi al mele el mafofau. Nel mafo anga le ngalu ka pinko. Kele alu le pinko ke si ele upo le tua. Ka lo fa ya ka ko. E kele alu le pinko e fa penga nga la nga inga ile upo le tua. O le al mele mafofau ka ngaka alu le pinko. Ngare ka o le pinko kasi al mele mafofau. Ole a. Tupe. Nel mafofau le ngalu le pinko. O feangi pinko ke la ko ele fa mele ke la ko la ku mele pule la inga o nga fa nga lau mai la ia le fa fe au le upo le tua ya che salmo wala tama le malo le tua le semba le ke la ku fo ya fa fe au ale le fa de ku ale la ua mai le pinko ia pitasi le ilwas fulu le no fast fulu ka lo fa ya ka ko ia wala au mai lo la ia le se fa fe au malo lo mai ko pinko. Ya kau Filipinko kamu mo e aku. Ai lea masi se kuru wa pe Salmo wala tau mai malo le tua. Nothing at all. Why? Kau lo pinko. Melen mafofau kupe. Kau lo fa ya kako. O ye le kale si nga. Fsini. O ye lo fa mo fa ko kwanga nga. O e fa ko avela le tua mo fa ko kwanga nga. Fa le longa asa mo le tunu pel. E fa mele upo le examine yourselves. So e tato ya te tato. Kofo kako ya ke kako. Kalo fa ya kako wa. Se ko fisili le loto. Fel mela kaula yai. Anga fa yo ke riso Yesu mongi nga kaula yelo loto. Waleva nga Yesu ai fa fo pepa pinko nga. Waleva nga fa sainga. Waleva nga tapungi inga. Awange koyongi sil pinko. Salmo kako ilu mole tua. Awange koyongi singa. Aisea, la nga fa le longa wa kako ke nga ile tua. We have denied God. Mafu mesia wa kishi kako yo kako lima. Maka ko fa yaku angale ka ko ele maua menge. Praise the Almighty God. Alfa ile to examine ourselves. Where are we? Poka kole kongo fa totuanga e fa avaya ke riso Yesu? Yes or no? Ongai ka mai mea ngasa mole tunu pele. Pinko is just a friction of it. So mai mea ka ro fa yaka ko wa. Praise the Almighty God. Yo ngisi se kurowa. Lenga ya le lotu. Langa o mea ai. Mea ka o mea ai. Mga yar sa pala yo mea ai la sa umayo. Pamal fa kalay nga Yesu nga ya fa ko le moko kangaka. Ko kele mulmuli mai ka o ngola upo e ko ke mulmuli mai o nga mea ai. Pa penga ngi so ka ko mulmuli o mea ai. Mga yesi loku le a or kai me o so le vai ka wa fa. Ya kai me fa le kai me o lolonga o ama fikianga or ka ko ngu or ka ko ngu. Mga yesi loku le sa pala mai ka ngalaisa. O pusa moa, o kanga falao maka. Kalo fa ya ka koua. Wai liu wa ya nga. Wai fa ko kua ile me ai. Kalo fa ya ka koua. E alu ongo le kamau ainga. Wai alu ongo le a. Wai fa ya alu mangava mo wa kua. Fale longa asa mo le tunu pele. Praise the Almighty God. Wai atua ilo manava. Alfa ftaile ilo tato batua. Praise God. Fai tata sa mo le tunu pele. Awange tisi ngofi e tato. Awangi ngau kako. Kalo fa ya kako ngiso kako. Lenga ku ifa pe o ba ya isi mafkanga le ko kele. Komu le kai lo mai au ke sa fa e kongui. Kalo fa ya kako wa. Ma fa ya ngo fo yele lo mai o fe awange ngalo ya ke wela silo fia ele tu oi. Fiu kako e la filu moleli. Lenga ya lu nga ongo le kumu. Ai ke ala kulo ile me fo ile le fa le inga ka fo ile ki nga ile le upo le tua la kiliva yenga e fa me langa ile manga ye mawaya manga ya o ka lo fo ya ka ko
Praise the Almighty God. Se solo le motive le ngā alu ai, fe alu ai solo ai. O le fisili, o ia lo fai mawhakuakuanga ia te oe. A whaila lewa ka kau kingo, whai mau ke miso Yesu. Pi ama ia ngā, kumau ia ngā, fingau ia ngā. Whai mai unless indeed, nge ke u disqualify ka kou. A disqualify la ka kou le kamo e ngā. So mai lau so, ia lawa ka kou ilo le leia, mo marka ngā ka disqualify. Po le ale le lei or ka penga penganga or kangaka. O lala le kaimi o la wha penga ngā wha kingo i lola ia leo se meo lo wha penga ngā kausingio ngā iai. Praise God. Ngai wa aila ia le mo kangaka fo i le wha maongi yang kore nginga. E mai se la la mai lola melo le whai peleenga. Le wha anga kama le whai pele. Ao ngela kai me saulis kangaka, masau melis kangaka. Ele fia ko ilalo lisi. E ka penga kangaka lea, ele aunga ilonga mafau o ia malo. Fa pe for kangaka lea, e ka penga foi anga ia o ia malo. A kai mi lai fa penga nga testa inga luenga le wali ia. Masu e ai po er kangaka malo si mar kangaka fa baongi mga. Le kai mi lo wa mai lo ya, fa il kof kofonga. Or kof kofonga la lea ole kai mi or ka le longo ting box. Fetau wilo. Aolar kai me fetau er ko lua lea. E fetau e fa longo kule lile wale lava onga ya. Fa yasinga lele yo me fenga luenga le lile. A makalola ile nga fa imbo winga fo ye se pelo fo ile kama fa ale le ya ale u kalinga. E u le maka. I u le isu. Pe u ka wau. E lo marka nga ka le disqualify lo mai. Ka lo fa ya ka ko wa. Malo fuor nga ka le. A oelea with disqualify oi. Disqualify oi. Nga fa penga wono e lo ayalo ko fusu malo ple ko yalu I. Ka lo fa ya ka ko wa. E fa penga la ka mo nga fa le nga. Praise the Almighty God. A o nga fa avaya ke wiso Yesu lo langa. Sa bola tunu pele o er tanga sabo. O er tanga lotu. A o nga fa avaya ke wiso Yesu. Ma fa penga nga e kan kongu me fa ko ko long swafa. A vea oi ma fa tuanga ya te oi. E ke folau, e ke le alu nga oi. Ke alu alea ke fai me falongo lango I leli. E ke alu malo mau kingo ele nga oi lau folau nga. Oi ala ka ia lau folau nga. E ke mulmuri ka ila yo nga ala. At the same time, o le ke uska ia upu o le fe kalai mai oi ya te oi. Nei ka pe ngai oi lungo le ala kango le ke alu. E nar ke me ke alu sanga imfa fika holi. Ele kai me fa penga nga ko ya so su e mai le tua ya te oi atali o ngai ke uska ila upu e ke ku yes lord leo ke vai como fai ya te oi so ngi mai oi nga yo fa penga nga au ala bange ya a vea lava se va ngo la upu ke solia ma wang sala ya te oi ele kai me ke alu la fo launga e pa u e ku lunga ta ma fa mo le fa manga lo mo so se e ko finga alua ase alanga lawa I lo me kingi nga yel fo launga e ke alu e ke le alu or kanga ka nga yo fa penga nga a mi opi o so le kongu nga yo fa penga nga e ke alu mo le mo kingo nga ya wonge to disqualify ka ko ka lo fa ya ka ko e ke alu mo le mo kingo e ke le fa se me kinga I lo wotua ke alu mo le mo kingo e ke le fa se me ke nga I lo wotua e ke alu mo le mo kingo e ke ku ya so fa ya so lo langa a so ko e ke fa fia I lo wotua sa bola tunu pele. Praise God. Ese mo matango fie. O au mala me o mai ate oi e fa penga nga e mo ke sika le council le tua. Lord, is this from you? O ele ke fe kala imeleli. Praise God. Lord, o ele o le fa komunga le. Ai uma ko kai o ele tua alu ko fa kaula upu. Fa mai ala upu. Praise God. Fa mai ala upu. E o mga ko si Lord mai la upu le o tanga to e o ngo la fa pa yenga ke fa longo si fa mai le upu le. Son, live a godly life. Praise God. Lord, yes, this is you. Praise the Almighty God. Ese mal makango fiesa bola tunu pele. Dia tama asya langal fo launga ele pakingo si kar kongunga fa molmole. Ele pakingo se loku le kamoenga le fo launga le ola fa le nga yo fa penga nga uru fa le malo le to. Ele pakingo se loku. It doesn't belong to any church. It doesn't belong to your pastor. Doesn't belong to me. Praise the Almighty God. Belongs to God. O le tua o. Le fo launga le kako ke fo lawai. O ye o le ka le sia le kako ke ngalulu ai. Praise God. O ye o le la lolangi le anga ia vavai e senga mai e kako.
Kangangai, se kuloa, ke pakaula i mai foila i ukua. Se vai ako le lasi mai o le lalolangi lea. Praise God. E se kuloa la pe o le fale la lea. Le ma se so kako e le fia ngofo se fale whapea. O mea uma kako ke fi ngau ai, e fia ngau kako i le me mangui ai o kako o langa, kako alo ma wha ngau, i a marikupulanga lalo vaoa. Praise God. Ai a alu lalo focus o le mea lea, ka alofa ia kako. Wai ke enga le tua. Alu lo ma fau o le alfia kama a inga o lo fia mo, o kama a inga le forsia mai, ka alofa ia kako. Praise the Almighty God. Ni so kako e ku so kako kungu o Samoa. E fia malanga mai a kungu ngei. Inga ia fa penga nga sa ili manguia kungu ngei. O nga avakula ia le manguia Samoa. Kalo fa ia kako wa. Ni so kako e fa penga we go to the extreme asia ka ko manga ku yo kako ainga maki kiva. E au sange kongo ainga ele nga ka au sange kongo ainga. Ai fa penga e au kango kako ainga ele lavangi me fa penga nga. Kalo fa ya ka kuala ia lo fongo Samoa. Ka ko mai ngei. Ni so ka ko o mai ngei kai ale lasio lo langa ngei ngalo ainga Samoa. Ni so ka ko kai ale lasio lo langa ngei so le pe ole alu al puruafi vo ile. Ni so ka ko fango so ifu ngei ma fu mai lo fa kamala. Sawa so ifu ngei. Kalo fa ya ka ko ke lo upule ya tui. Ko kele o kanga ka fa o inga mai Samoa. Ko fo I kuola ko wolanga Kongo Australia. Ko kele lau fa ola inga e fa penga nga o ifa Newsila. O mai Kongo Australia. Ko fango ele la ko wola fa le anga I. Asea, langa wa avea le lasio le lalo langi, ma me fa ko kua ye la to. Wa no longer ko fa moi le li ole ola. Praise God. Wa no longer ko ya avea le to fa mo fa to tonga. Kalo fa ya ka ko wa. A wonge fa se inga mo lo poleli se su yo ta to loto. Susu e lunga o ka kou loko ma whapenga o koe abaile upo le tua se koe whai kaule upo le lipa o ngā kasi mo ka kou amio. Praise God. O amele amio ka kou. Ngai whaku mawinga alea. Whaku kua e lau vali. Ka lo whai a ka kou a. Ngai ke whai al ngā meo lau vali. Palau vale le po, palau vale le au. Ele a ia man whalongo o ngai alo ma whangau. Praise the Almighty God. Ele vi a ile tua ngā mea. Ka lo whai a ka kou. Ale ke fi lau vale a sa o o foi fiao. O man foi fiao o ti akono. Ti akono le awao. Se fa o ka ka ma wa kofi, sa o fongo le kalesia, sa o ke o lo le kalesia, a sa o fortua. A sol bua ya o lau vale. Sol bua ya ke ole abe o ka fa se o la ko la fale nga. E se fa o ka e ka o fa me o ma ko fale nga ka la fu ba bo ele ka le va mu ale li e vanga le o pole tu ai ka o le pinko. Ka ko e fa ka ko pinko. Kako wengal pinko e whaio kako sue ngā kupe. Ia o kai mai o, kai anga yo, kai o. Ia ka mawhore, e kauna mua leo mamoe. Kako e whaskako social. Whaskako sue ngā kupe o whapenga ia walu kako ia saulo mo. Ia wale maal mativa e aisi. Ka lo whaia kako. Ia la whapenga o ngā whasisila atu. Ele pa ia male mamalu o se o tātua tunu o le awhaile mato posiva. Ia ua tu ane nei tangata e whatau awa kore whai whiau. Ele mako posi vale fai. Ia e fa kanga le pia sawa o e pi wai o heavy le sapa se fa u ka el me fa kosinga yerga heavy le sapa le fale lima tala ia lo tata ina fa ili longo alfa ili lolangi ka lo fa ya ka ko a makar ka kosi vale fitu le po ai u martolu le vaveau ka lo fa ya ka ko wa nga vela ile kai nga nga kula ile nga ka lo fa ya ka ko nga kuma nga fa kembongi ai le nga lolofia ku kanga ka lolofia ku ngolea ia ka ko support ia nga luenga le ka ko support fa fe au le malanga mafkanga ka ko support le me valea support le me se ka lo fa ya ka ko singa ko ya la ia lo kanga ka ia mafu abaisia nga esel mele ka ula ile lo te ka ula o kuma nga lolang o so nga kupe ava ko so nga kupe ai so nga kupe se kalesia ngale o inga kaula bua ba ya la ngai fenka le sunga le fa fe nga mal fatua la ngai fenka ka ko lupe fa lele la ngai fenga ka o ia le nga fa pe nga ka lo fa ya ka ko wa ya ngai fa vivi ile mai fa langi ya ngai o ka lo fa ile to ile o nga e lu mo le to nga bia praise God
O mai mana tu au tu o ai le o lo kaula i fa ko ka. O ai ga fa ko ye ka. O ai o lo fai ma fa ko ngau ka ko. Praise God. Ai ko fisili la ile mai ko kai pakaula. Longa winga wale fa maongi le tu la ngapikola. Longa winga la le fa kanga le tu nga fai me fa pengi. Alo fa ya ka ko wa. Praise God. O fai ela fa pia mo fa ko kwanga. E ngi so ka ko e official fa pia. E ala le fa pia mo e le fa pia. Ka lo fa ya ka ko. Ala ke fai mai a o le ala kura ko le kumu. O ye ke fai mai o tanga kai ma wa coffee e kama ai nga o le ai fa nga inga ko ngolo. Ka lo fa a ke mo le fa pia ala le fa pia. E vale alo ma fa pe ale se fa pia. Ka lo fa ya ka ko le ai ela fa nga o ngolo fa pia. Pisa yo lu mar kingai ma fu o mai o fa pia. Ke ai o lu mar ko lu ma fu o mai fa pia o fisili. Fa ko al fang pia ka lo fa ya ka ko wa o ya le ke fa mo o wa mal malamba ile tu wa ilo le tu mo ngala ka lo fa ya ka ko fa le longa o lo fang pia nga nge ke enga ile tu o le o ko le pinko o ke enga o ko le tu o le uska yo ko le mesel fa au le fa ke enga o ko le tu ka lo fa ya ka ko wa praise the almighty God fa le longa e o le lau no vale o wa ke enga le tu le pepelo oi wa ke enga le tua ka lo fa ya ka ko e o lo le karia ingo ke riso Yesu wa e ke enga le tua ka lo fa ya ka ko sa bole tunu pele e le fa pe o lo fa ka ku spa ia ngai fa pe la o pe o lo o langa fa ka si bole tua no ku spa ia le te ma fa ia ngai fa ka winga a wa pe ya o si lava kusi ya ke oi wa pe o se ngus pepa ya ke oi le upula wa no longa ko ya pala ia lo to o le upo ia le ola le upo mamana o le upo ia le fa unga tonu o le upo e fa penga nga mangui ai ka ko a wa fa ka wa is like e pe ia o ngus pepa le ke fa ka wa ka lo fa ia ka ko o ia ke fa ka kus pa ia ke le mal malamba me o kuskusi e kongi a lo fa me ki so ka ko ki fa ongo fa sfulu fa lu se fulu nga fa ka mer ke ngese ka ko fa ringa e ke le mal malamba me o kuskusi e kongi ka lo fa ia ka ko wa. Praise the Almighty God. Ngai koe kufisili la ia lea. E ngā lue whapenga le tua. E ngā lue le tua inga yang ngefu na mawhau kako. E ngā lue le tua inga ya akiri ngā whaia kako ni mesise. Praise God. Wai leo lo whai mou whakokuanga. Wai leo lo whai mou whakokuanga. O whai lau whai whea whakokuanga oi. O lau whai le loko oi mou whakokuanga. A whai ia lau le au kauinga ngai au kauinga le loko o kou. E le karikongu ia Yesu Keriso. E ke ngā wai e ala inga. A vai ele o lau ngai ngai ele ka ua ko fanga fo winga ke ngofo ya inga ia la ngai fanga ka la nga le loko a le asho kama nga maliwa asho kama i lungo yo lima fa mai atali mana tua le lotu le ore ka ko ainga ka lo fa ya ka ko oi wa ve mo fa ko kwa o ave ale tua le bala au mai ate oi e inga ia fa penga ko sala mo manga ya ke ia por nga la mai ave le uleo le alo ko manga fe ku ya ke oi fa mo fa ko kwa ka lo fa ya ka ko wa praise the almighty God ale atu tu po yo no po nei menge ka lo fa ya ka ko wa praise the almighty God get right with God salmo ka ko lu mo le tu get right with God. Praise the Almighty God. Tal whaftaile no tātou atua. Whale longa, sa moa le tunu pele. Inga kamawai lele, ei le amio atua. Ai ke enga le mana mai le tua. Ke enga le manga mai lunga. Ale whamai le amio atua. O nge ngalo ya ka koe o ale whai kakala. Le whai kakala sa moa le tunu pele. Whale longa wai ke enga le tua. Wai le uskai le tua. Wai ke enga oia. E o ai lo wha mawalunga. Wa e ke enga le tua. E o ai lo loko le wha mangalo. Se wha auka iai. Wa e avea lo malosi. Avea lo malosi ma lo loko koa. Wa avea ma wha kuakuanga ia ke oi. E ke le fia koi lalo i liskangaka. E ke le fia wha mawa lalo i liskangaka. Wa e mangako uifoa. Le ai o kangaka o mai eifo ia ke oi. O mai kangaka e wha koese ia ke oi. Ao e ke le wha koese se kasi ka alofa ia ka koua. Praise God, ko fiangi so ka ko le mentality nga de mafaufa. Ia langa ele alakur ka ngaka le fa pengang fa ko ise ko kulim fa ko ise ka ngaka nga. De ai. E o mai ka ngaka nga fa ko ise mai kia. E o mai e fa pengang ko kulim mai o luma. Ele malu lo loko. Pe ale o mai e ifo mai o luma fa ko ise mai kia ka lo fa ia ka ko se fa uka. Oi e ke fa mai oi oi.
Oyo kangaka loku. Oyo tangata o le tua. Oyo lai fai kaulau kuspa ia ma fai lau kakalo i le tua ka alofa ia kako. Oi ai le malu lo loko. E a ele mawala lo loko. Praise the Almighty God. Matau ya Yehova. Matau ya Yehova o le ino le leanga. Le loko feke ma le mawalunga. Le amio fa pio pio ka alofa ia kako. E o ai le amio leanga. E ingo ya Yehova. Ingo ye le tua. O ya le ke fai mai ya. O la kali o le tua. Fa le longa le fa mawalunga lo loto wa ke e ngai le tua. Wa ele ava i le tua, wa ele uska i le tua. Fa mangalo. A ele fa mangalo inga kako le tatou tama. Ko fiangi so kako le manga loko le fa mangalo. Kalo fa ya kako wa. E giso kako le fa penga. E ke le fa mangalo alis kangaka. Fa mangalo yai, fa ko ese yai. Praise God. Pesa o pesa. So what? Inga ia mama oi lumo le tua martangata le alwe fa mau alwe ke ko kuli ai. Pe ngo fa kia ke o ska mi o fango. A fa yo le asa wanga o se ambio o fa to ia te o fa mangu ali ai nai lo loto. O ke ala ko mo ko kuli mo fa ko ese ia ke oi. Praise God. Kalo fa ia ka ko wa. Ai a fa yo le upo le to mangu ai lo loto. So mai le usoi. Ele to tuli. Ai sea, lango le upo le tua e ola i tato. Le moment alo ke whako ese kwa ia ke oe ongo le upo le tua. Longo winga, wo ufai aku, mali e yelo loto. E pe pelo le upo le tua, e whale longa, wo ke enga le tua inga. Wo ke enga le tua pe a whai wo whako ese aku ia ke oe, inga wa mangu alo loto, ongo le upo le tua, ko fiangiso ka koe whapenga. Ko fiangiso au ngai whapenga. E o manga ki liva le whea le tua, e wha penga wa mai koe whako ese la, ia le mamalu le tunu. E whako ese le whea le tua, lenga ave ka rofa ia kako. Wha le longa wai ke enga le tua inga. Wai whea ku le tua whakali oi. Se kau wha mali e aku fina ngalo tangata ne. Se kau wha penga o ngā sua ku wai malu i puenga, inga ia wha penga o le ase upu o sala o se nganganga wa kau le ka mali i ka rofa ia kako. Au le upo le tua le ka walanga inga salmo! Salmo mai salmo mongi lumo le tua avea le tua mo fatua tuanga karo fa ya kako. Get right with God. Praise the Almighty God. But whaftanga ile tua sa mola tunu pele fa mea. So tato yo tato loto. Examine ourselves. Test ourselves whether we are in the faith. Vai pole alain ka como keriso Yesu, vai pole pipi ka ko ya Yesu keriso. Ma vai pole a onga ya o ka winga ka ko me fa ka ya keriso Yesu. Vai me o ka ko fa ya po vi ai le tua. Ko fingi so ka ko lai fa onga inga onga kaling. A mai le uso nga ia me kaka i runga i ritim. A mai onga la ma ka ukial kaling yo la ya yo sili fa ola inga ele fa ola inga. Mai lunga i pese lunga i tim e a kongu ai alu ai pese a fa ola inga ia inga ka lo fa ya ka ko o nga ngalo ya ke o kanga ka lunga tim e ka unga ola fa pa ia inga kanga ka e lunga tim o kanga ka o fo so i fu ai leli kanga ka e fa nga inga lunga tim e ke lele la ko maka fa yo e komu ile nga pa io le tua ai sha la ko ka inga vi inga le kalesia e fa penga nga encourage le kalesia o mai yo ilu mo leli ave ye pesenga ave ye le vi inga ka mo ngo me leli alo fa ya ka ko o ya va ko ya inga ya ilo e ka la ko la me o ku ka lo fa ya ka ko e fa le longa o ya ke o le foi fiau o ngai avea le ale ka lengi o ka le mafa ku kuanga ya che oi. Praise the Almighty God. O fe o le paki malpo. O fe o le paki malpo. O i waka ko fa moi me fa ili e avele vi ngole tua. Ka lo fa ya ka ko. Ai ale ngi me fa ili fa mo le manga ya le vi ngole li. O fe o le paki malpo. O fe o le loto e pese mo le oli lu moleli. Praise the Almighty God. Alo fa ya ka ko oye ke le put lo trust le to e a winga me le to e fa kula I me le to ko kongo le ko vinge e ka nga ka fa penga nga I lo ka I lo pa o me fa ili ka lo fa ya ka ko fa me fa longo o me fa ili ale ele pa o le piango ele manga ya la vinga ale ele pa o ki kala ele manga ya la vinga ale ele pa o ki pala ele manga ya la vinga ka lo fa ya ka ko se fa u ka ye o e ka nga ka loku le me ua kaula ye lo fa ko ngai fa le longa. Praise God.
Whaele longa ngai ke whakokua I me whaili e ke leo whakokua e le ngalua o le ngangapa I o le tua. E leo Yesu whakokuanga I le tua. O ave lau whakokuanga I me whaili. Ave lau whakokuanga ale pe special team e le lau rongo mahali e lau vi ele malingi e o loi maka ka lofa ia kako. Praise the Almighty God. Oi ke whamoe le me whaili e whamalingi e o loi maka. Ke whamoe pese malingi e o loi maka. Ai whamoe ale upoleli e ua I me ongo fufonga ni tangata o whapengaonga. Ki ngā mar whamaongi longa loko mamanga keke I langa upu. Praise God. Wa ele koe kangi le upo le tua. Wale o koe malingi o loi maka la fionga pa I ale li. Ai sea, wa maa I lo loto. Ele o kakala inga I lo loto. Wa whamoe moi pese malingi o loi maka. Ele whaleo ngā inga malingi o loi maka I pese. Praise God. Vi inga o le tua ao ngā lue mai e le tua I kua vi inga. Ao ka ngaka maka kau I le tua. Ele o kale au, your life will never be the same. E malingi o loi maka, e o le kaime ka penga I lo loko, e sungo I ele upo le tua, e ke lau e lumo le tua, e ke salamo mongi lumo le tua. Ka lofo ia ka kou. Ko kele ngisi se kuloua, ko kele ngisi. E whapenga ka ngisi lumo pese. Umo lor kaime o vi inga, e koi fo ia lea. Lau no wawale I whafoyo. Koi fo ia le pepelo I whafoyo. Ai sea. Mo lea, monge oso. Ai sea, o feelings o emotions o le kingo. Wa felava sa I zolo onga lea, le mali o le whalongo I pese. Ai ao o ngā kaia o le upo le tua, e pā. Ngā wa I lo loko, ma le loko ki ngā. Le contrite spirit I ati oe. Wa whapenga o ngā keke o, se kuloa keke le au vae, ngā keke le loto. Ai sea, wa. La ngonga I ole makau I lumo le tua onga langa upu. Praise God. Al whawhakainga I leli. Praise the Almighty God. Sa mo le tunu pele e koe whapenga o koe ka ki el whawsin. O ai o lo whai ma whatua tuanga I ate oe. O ai lo whatua tuanga. O lau whai whea au lo whatua tuanga po Yesu ke riso lo whatua tuanga. O lau whangpia lo whatua tuanga o ke riso Yesu lo whatua tuanga. O lau sikaleki lo whakokuanga o ke riso Yesu lo whakokuanga. O le kupe lau whakokuanga po Yesu ke riso lo whakokuanga. Ka lofa ia ka koua. Ta ua tele sa mo le tunu pele. Sa o le me kauna ia ioe. Sa o leo lo whai ma whatua tuanga I lo wolanga. Praise God. Ka lofa ia ka kou. A le ali ai. Le ali ai. Le ali ai. Praise the Almighty God. E ta ua. E le whapela wa uwhai atu e wha lea o ngā inga mea wha ili ko kongo le lotu. No. Ta ua tele leo langa o I la tau o lo kukununga le timu. La tau o lo taitaina le vi inga. La kou o lo whapengonga o suinga le vi inga. Leo la whapa ia ina o I la tau. Ta ua le tomo o I la tau I la nganga pa ia o le tua. Praise God. Ta ua tele. Sa mo le tunu pele. Mea uma I tātou te whaia mea uma lava mo le vi inga o le tua. E o ori kangaka ke au ko whainga pasta e kūrunga le pule laa. E ori kangaka I whapenga o ngā uska I le upo le tua. Ori kangaka I whapenga o ngā kumu le nganga pa I o le tua. Ori kangaka I whapenga o ngā e la unga le upo e o lai makia e le kalesia. Ka lofa ia ka kol pule laa e leo se me whapenga o ngā whai mai se poka sisi. Ori pule laa e leo se me ke alu whako e ngisi. E le ulangia le tua. Praise the Almighty God. E le ulangia le tua, ko kongo le whaurukanga le tua. E leo se me ulangia ka alo e se kasi. Ka alofa ia ka koua. Pale longa sa mo le tunu pele a whai o ngake whai poka I lungo le pule la. E whai longa ngake ke enga le tua. Praise the Almighty God. E ma whai alanga whai e lima. E ma whai nga sisinga I le afu alu e le malosi le akinga inga. E te lola tale e ato e au no le tua e whai fua nga luenga nga. E koi lunga e le songa umi. Ai se along kaungu unga e le o le malo le tua. E ka lepe le tua I lalo. E whakafunga inga e le tua. Ma whakama ia e le tua. Au la koufo inga whapenga o ngā whaurulu nga e luenga nga. Ka lofa e le whaile malo le tua mo so lato tofi. E o ia ke oe ke ngā wai ka ngakanga. E ke le uru whale le malo le tua. Ai se langa wai whakuakua I ka ngakanga. Praise the Almighty God. E le salfanga o e mausa mo le tunu pele. Pe whai ale ke loku yo. Ale kai ala whalongo le upo le tua. Praise the Almighty God. E se malona taua. Hallelujah. Praise the Almighty God.
Alfa aftaina ilo tato wali. Praise God. Taua tele. Leo langa o tato. O oe tangata whaolaina. O a tangata whaolaina. Taua tele. Whamayala Roman tau pa sumalua. Do not be conformed to the standard of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Praise God. O foi ngatu lo tino, lo loto, malawanganga, inga ya whapenga, a veo le kaulanga ola, pa ia, mali e lumo le tua. Praise the Almighty God. O oe tangata whaolaina. Leo langa o kākou. Fua kiri mai inga ia vi ia ile tua. Ke ka mo e marifunga wa i ka mo enga mari kau fukulinga o le kākou ke whalau ai. E ke alu o oe o tangata, e ke kausingi o e ke fia. O le unga. And not only that, e ke alu e avea o e mawhamungianga ia i la tō oro whapengaunga. Kou ka mo e whakasi rungo o wholaunga o lo whalau ai nge. Vi ia le tua. Au ka whakwi a oe sa mo le tunu pele, o ke le sau ke whawhiawhia ia te oe. O ke le sau e ngā kia se mea ia te oe. O ke le sau e whapengaunga o kau whase e mau whapele ia te oe. Ka rofa ia ka kou. Ngā winga mai au e le tu e ka uaku lea. E ka uaku le upo le tua ia te oe. Salmoma get right with God. Praise the Almighty God. Ngā sau e mai le upo le ni inga ia ngā wai ka kou le upo mongi e le tua. Au mai inga ia maka kau ka kou i rumo le li. Au mai inga ia whapengaunga anga ka kou i le li. Au mai inga ia whapengaunga sao le whapengaunga avea mwhauku. Avea mwhakokuanga leo langa o tātou. Sao leo lo whawai e leo langa o tātou. Praise God. O ke le sau ke whawhiwhia ia te oe. O se ka lofa ia ke au pēa whai o ke le wholofola inga le whiongpa ia le tua. O se ka lofa ia ke au pēa o le ka ua kua le upu mongi ia le tua ia ke oe. O se ka lofa ia ke au. Praise God. Ka lofa ia ka ko pe ia ma le whamaro se la puskolo paulo e whapelanga upu. Vai mai, o le akili o lofa ia te oto. O le whaikiki a fo inga o le lofa mai ia te au. The more I loved you, the less I am being loved. Praise the Almighty God. Panguia i o loko le ngā upu. O le akili o le lofa ia te oto. O le whaikiki a fo inga ko kelo kakaka lofa mai. Aisea. Praise God. Lango le upu o le tua. E ingo sia le upu mongi e le li. Hallelujah. E le fia wha ua o ise si le upu mongi e le tua. Ala meo ke whawhikai ai. E ingo sia ai au e tangata. A le fia ilo watua ia te au. O le me piko sili ngaunga ka ua. As long as my Lord, my King and my God is pleased with me. Praise the Lord. Kele so ke whawhiawhia ia te oe. Whaali manatu langona. It's up to you. Your own free will. Praise the Almighty God. But we have to get right with God. Salmo mongi ka koilu moleli. Hallelujah. O le mea ese mare makangofie. E le wholaunga le ke wholau e ke wholau mare maukingoa. O le atua le ke rua wholau whakasi. Ese mare makangofie. E lau wholaunga ke alua le ke whai me whalongo i lo atua. A o ngā whapula inga o e lo atua. E koi whamakama o e lo atua. I le kele o me o lo pā a ilu mo ia. Praise God. Sa mo le tunu pele. Kele sifi e lengi kōr kala lei. Kele lau whawhiawhia awa koe kiki la koe whapenga un kau alanga inga le upu mongi e le tua. Alofa mongi i le tua. Praise the Almighty God. So what? So what? Pa o ese kanga kamale loku. E o ese kanga kamale loku o ngoi. O le upu mongi e leli. E o ese kanga ka e o ese ele whape o ese me malo mafukanga. O lai o ese me male tua. Praise God. I went, Pale, don't worry about it. People will come and people will live. E o mai tangata mako e o kangaka. Praise God. A o e o tangata o le tua, o tangata o whauina leli, le tangata o whapenga o ngā ako whainga mawala au i le tua, i a kumau, whingau, ko e whawhiawhia i loa tua. E urangi ai ka ko e tangata. E opu ia ma opu whaiwhai e tangata a e se mare makangofia, e se alanga o whamungianga meanga. It is a blessing ia te tātou. E au mai upu ia ngai lola ia lea o ngai sa ole meo lai taula iai oe. Se i vanga nāla o e se tangata, e o e se kangaka a o oe ke le o launga inga kusa ma le upo le tua. Ka alofa ia kako. Praise God.
O ese kangaka onga o e pasta o lo le fa maong. O ese kangaka onga o e pasta ya e ke fia sui kulanga o leli. You are lording over them. Ale opunga le tua. Do not lord over them. Praise God. Awa pei o kai fa ale wa pei o sifi fo ile ai fa penga onga uska kai uma yele la fuma moi. Kalo fa ya ka ko amai le la fuma moi au me fai au fe au. Kalo fa ya ka ko fia ngi so ka ko fa penga. Ko fia ngi so fai fe au e fa penga. Kalo fa ya ka ko amai kanga ko le au lo ko mai ka penga lo fale. O mai e afa mamalo fale vele la ko ngala au. Mo mai e afa penga nga fai la manga manga angeke ngofo fale mai nguingu la wipuki. Ma fa kong wange alu vele ange o fa mama ange o mai fa il bel ala manga fa ke ngofo pe o sifi kalo fa ya ka ko wa ele o se lo fa mongi manga ile auloku ele o se lo fa mongi le ngol manga la fu mamo ele. Praise God. E ka o ngai ke au nga. Praise the Almighty God. E ke alu au ngai le la fu mamo ma ai le la fu mamo kausi mal fa maongi le la fu mamo ai le fa pe o mai la fu mamo fa ya fe au o mai le la fu mamo fa mama me ke ngofo ai kalo fa ya ka ko o e ke kausi al me ngofo le la fu mamo o e manga o e ka kau so la fu mamo se le mafurufulu le la fu mamo ai mama mo ai koi manga o mai mamo ka penga me ke kalo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. O ya ke fa mai o ai or kanga ko o le tua or kanga ka mal malam mai le upoleli o yo fa ya o ngar kuspaia kalo fa ya ka ko ai ke le mal malam mai me o la kuskusia ko ngor kuspaia. Praise the Almighty God. Awe ke la fi ko lo title. Awe ke la fi ko fa spepa. Awe ke la fi ko lo degree. Awe ke la fi ai ko ai sia fa le longa wa su kulanga o leli. Wa e taking al malwali o leli ma wa se e lunga wa sa fa e lunga e anga fa pe ngala e longa kun ka ule mingol ka mai lima a ei ya ka lo fa ya ka ko. Praise the Almighty God. Ke le me le fa nga la fu ma boy le kausi mal fa ma ongi le la fu ma boy o me le poleli o le fa put fa tasima wa mai ole au fa kasima o fa puk fa kasima a ole ele au fa tasima nga ka um fa ka pe ape le langa o esele la fu mamoi wa se sengi la fu mamoi ma fu o meisia langa le o stanga to mondi ole tu. Praise God. Hallelujah. O to fa mna tu ya te oi o tanga to lotu. Hallelujah. A fa yo fa fe au nga ke loku ai e ma kele mo me su nga kupe nga ke alu ele pinko ka lo fa ya ka ko ele o ka winga lo wala fa le nga sola ise mai ai o ila ka welo sola ise mai ai. Praise God. O malia lo wako mai se vali ise mai ai asia ele sa oi o le malo le tu o le pomongi nga le li e ke le sa oi le malo le tu asia o le fe au nga mafkanga nga punki ai nga le malo le tu mo oi a o ka ke fiola fa le nga. Praise God. Alu ise mai ai a fai for mafkanga nga ke ai ele o ka winga le ola fa le nga ko fa nga fo winga ila le nga e ka lia ke riso Yesu fa ko kom ka kongu lo suafa ku ilunga mai alu ise mai ai. Praise God. Awe ke fefe ke alu ise mai ai ya e makau ile tua ya e fefe ile tua ya avea le tua mo fa tua nga ya e ifo ile tua mai ka kongu ile tua avea o ia mo fa moenga. Praise God. Awe ke fefe ke kulai awe ke fefe asi alanga kanga kingo mo fai ngo fa umkiainga ai e maka uma e fefe ile nga ka ilo kingo ai o lo nga e nga ke fa umkiainga nga ke uma lafo ke na. Praise God. Awe ke fefe ai ka lo fa ya ka ko e au ye le opole tua. Praise the Almighty God. Kula yo lunga ba ya lo sa ili se me fa penga o la ilo wala fa le nga alu le mafkanga ke ola fa le nga ai alu le mafkanga ke la kalaka ileli alu le mafkanga fa penga nga a o ka winga o le upole tua inga ya e ola ai se ala nga wo fa sa lo ko inga eleli o le ola. Praise God. O ia o ka kango ko fa e ko ile avenga mama fa ya te oi ola wali inga ya fa sa lo ko ya te oi fa sa lo ko ya te. Praise God. Who am I? Ko e vakul a mai tanga to fa sa lo ko inga le lima ko fa polonga inga o ai
Ka alofa ia kākou. E whaalelonga wa ia ke enga le aleri o le ola. Praise the Almighty God. That is the truth. O le upu mongi le upu ngasa mo le tunu pele. E o ia te oi e maua le whasalonga nei. O le upu mongi le upu ngā. Kofi angiso kākou wa saisai ki o kākou o langa. Wa amaka ngā ku ngalu lo mawhauwhau. Wa amaka ngā give up i ko kongo le whaolokanga. Wa amaka ngā give up le me oro e ngalu e mafua maisia. E le o au ka winga o le me kaunga o ka winga i oi. Ka alofa ia kākou. Ngā whasaseinga la ia le o kākou mawhauwhau. Ka alofa ia kākou. E ku atu leo māmoe whamea. Whakanga kākou whalongolongo i mea lalulangi. Whakanga kākou whalongolongo i mea whasala mausau. Wa ave solo i whakou singa solo i kākou. Praise God. Awa no lanka koe au mai kākou inga ia whapenga koe ngā wai kākou leo pumongi a letua. Koe kai inga me kākou inga i o kākou salmo mongi lumo le li mai. Au mai kākou kea. I lo leo pumongi a letua. Ka alofa ia kākou wa. Praise God. Whamani mana tu au tua nei taia. Oi lo whatua tuanga. Oi o lo whai mau whatua tuanga. Oi. Ai a whaila o le tua o lo whai mau whatua tuanga. Whaavai e lo o langa ia ke riso Yesu. Ko mau ia inga. A whai o le kovinge nga ke ngā lue ai. E leo achieving ai o le ke ngā lala whalea ngā ngai. E leo whiwhanga inga oe. Ia whapenga ko lai o ilunga. Ka kalo i le tua Lord whamolmole au inga mai au le meo ke whapenga uola whalea ngā ngai. Au inga au le meo lo whapenga. I airi tangata o le tuanga e au inga mai whamolmole. Inga ia whiwhanga mo kufia i lo ngā lala o lo iai. Ia tama. Praise the Almighty God o le tua na te taina oi. O le tua na te whatonuina o wala. Pe a whai o le tua moni. Le apenauna. A vea ma whatua tuanga ia te oi. Ko mau ia inga. Examine ourselves. Test our hearts. Praise God. O mai ma whapenga wa ai po ke riso Yesu le kaula i e kākou. Ai a whai a le ai. Ka alofa ia kākou. Ai a whai a le ai. E disqualify o e disqualify ia. E ka ua ka ngaka. Ka pipelo ka ua. Ka ua ka ngaka. Ka ngaka e leo ka ngaka o le manguia. Ka ua ka ngaka e whapenga wa. E le sauwhanga i le meolo i e le kingi. Ka alofa ia kākou ua. Fingau. Sa mo le tulu pele le usol to fine fingau. Tamar tina finau. Finau inga yo kako urfale le malo le tua. Fingau inga yo urfale le malo le li. Fingau inga yo urfale le malo le tua. Ele alea. Salamo kako ilu mo le tua. O si kai kako manga wai le upumongi e le li. Ma whapenga nga kalia ke riso Yesu. Whako kua makarikongu ilo nga suafa. Moli moli o nga ala. O si kai anga upu. Ma whapenga nga a vea pe oia. Ma kai kai le o langa o tangata. I aso o totoi, inga ia whatu mawina, lo tu e whawhiawhia i lo watua. Praise God. A le whamali eina fo i lo le whinangalo o lo watua, ia te oe ma. Praise the Almighty God. Sa mo le tunu pele, o le upa malosi i lea le tua mo oe ma. Praise the Almighty God. O le fo i e alvi inga, ma tu mau ia te ia. O le upa malosi i lea le tua ia te oe ma, le asol nei. Le asol nei e whapena na whai e le fifilinga ta ua fai unga ta ua. Is it ka ke mulmurka i alo le tua o te ena matinai oia. Praise God. O le whamsinonga le tua. Walata le whamsinonga le tua. Walaka. Awange kausala inga ka kou le aso o le whamsinonga. Awange kausala inga tatou le aso o le whamsinonga. Praise God. Sua malia ia te oele o langa nei ma le lasi ma le fianga o nei lalolangi. Au le alonga o ngā, pēa whai ele o iai le tua i lo wolanga. Le ale o ngā pēa whai ele o whaavai lo wolanga ia ke riso Yesu. Le ale o ngā pēa whai eke le o ngā wai le o pumongi e leli. Le ale o ngā pēa whai eke le o kua ke whawhiawhia i lo watua. Le iso na o ngā. E ma whai langa sua malia e le soifuanga lo iai ngei. E au ngai ngalo ia ke oe e iai le si ka unga pēa umar soifuanga ri kingo. Ao kongol kunga mau ele ko Yesu salmo kunga mau. Praise God. Ele ko Yesu salmo kunga mau sa bola tunu pele. A le wa ka ko mau ala vango. Ka ko sapi nge ya vango ka ko mau ala vango fa au lo le vango le au mau. Ka ko ke foi ele filinga tonu mar poto. Inga ya fa a fai o la foi fe au sa ave mo fa ko kwanga salmo o ka minga ilu mo le tua. Filinga ya ves ke viso Yesu mo fa ko kwanga. A whai olo uloku, ngā avea ma whakua kuanga ia ke oe, salamo mongi ia oe kai miringai ma avea ke riso Yesu e whai mau whakua kuanga.
Praise God. Afai o lau whamupia nga ave mawhakuakuanga. Afai o lau sikaleki nga ave mawhakuakuanga. Afai o lau koolua nga ave mawhakuakuanga. Afai o lau whangau nga ave mawhakuakuanga. Afai o le kamau ainga nga ave mawhakuakuanga. Afai o lau kalengi nga ave mawhakuakuanga. E o fo iau whasipepa ave mawhakuakuanga. O degree mau diplomas. Olo avea mo whakuakuanga. Salmo ka kou kaiminga ilu mo le tua ma avea ke riso Yesu e avea mo whatuatuanga. Avea mo whatuatuanga. Praise the Almighty God. Taua te le sa mo le tunu pele. E o foila a whai fo o mea lofa wha lea nganga o kui ngaku ya ke oe. Ngaua e whauvi inga i ma avea o le whakuakuanga mo oe. Salmo ilu mo le tua. Praise God. Avea ke riso Yesu mo whatuatuanga. Taua le ma wala no salamo e tatou mai mene. Le ma wala mo ka ko ki salamo e. Ai ko fitfili o tatou loto e apa atu to e vala au ya ke riso Yesu. Lord, lave ai mai fa mole. Lord, taita il for long. Lord, please help me with my journey. Praise the Almighty God. Lord, please, I want to enter into your kingdom. Lord, please remember me. Lord, please. Vi ale tua ese. But matang ofie sa bole tunu pele vi aleli. Hallelujah. Afai o tanga te fia o follow wala ileli. O ya te o tanga te lotu, o tanga te faulaina. Ai lo nga o sasi lau folang, ai lo o opu e ke falongo me o opu mongi mar fa maongi. Praise God, o nga lua le tu ai lo loto. In the time nei, o time le tu ya te o nga lua le tu ya te o. Praise God. Kelo kaimi e whapengao nga. Ko mangaku ka ko mamafau ka ko fisui o tato wolanga. Ai olo fasare wa kaya o le upo le tua wa ele mangofungo lei. Kaya o le upo le tua wa amaka o nga e ko mangaku. Kaya o le upo le tua wa amaka nga ngo suia a ko la vavai. Ma me ke kankanga e ma me o lo fape o nga lue nga o le tua ya te oi. Praise God. Awa ke vao ia le nga lue o le tua i lo loto. Awa te afu. Avea ia tu ina naunga oe ma me whapengonga avea ma wapupungi oe ma le tua. O le tua nga wasa ili ya te oe. O le tua nga wasa ili atu ya te oe. O nga watu itu i atu le tua ya te oe. Praise the Lord. Praise God. Wo o le taimi o le tua i lo wolanga. He wants to change your life around. O le fina ngalo le tua inga ia whapengao la vea inga so se tasi. Tatala lo loto e whatanga o ia. O le aso le whaolutanga wo o atu ia te oe. O lo tu i atu le whaolutanga le atua ia te oe. O lo fia unu whale le li i lo wola. Aua te punitia ina o ia. Aua ne i whapenao na whamaa i lo loto. Ai tatala i lo loto e whatanga o ia unu whale tonu ia te oe. Praise God. Sa mola tonu pele o te whai atu ia te oe. Come to Jesus Christ. Sau ia Yesu Keriso. Sau ia Yesu Keriso. Te leo whai atu ia te oe te sau le lotu. Don't go to church. Awa ke alu le loku. Awa ke sau le loku. Sau ia Keriso Yesu. Halu ia Keriso Yesu. Praise God. Be ia le tua. Hallelujah. Praise the Almighty God. Afa ia te fietali aina le whaolutanga le li. Le mawalo wa vanoa. Afa i fo i ona te fia mana o koe ripio na lua mafutanga maleli. Le mawalo wa vanoa. Praise God. La whape nao na whaiese te talo. O e tangata e fia o folo wola i le li. Muli mai upo te talo ne, a upo te talo ne o toi whamanatu ia te oe wanga o se guide mo oe, e taita inai oe. A oe o lou loto e whape nao na. Tari tonu lou loto i le li. O lou fufonga e tau tau lou fufonga i le tua. Ina ia whape nao na, a vea ke riso Yesu ma whatua tuanga o lou wolanga. A oe ke inviting o ia, Lord, come into my life. Praise God. Praise God. Ni ia le tua. Ni ia tama. Hallelujah. A whaiese talo. Muli mai upo talo nei. Le atu ai whaftai tele mo lau upu. Whaftai le tau longolongo o lau upu ia te auli nei aso. Wa au whalongo i lau upu. Wa au tau tuli ai o luma. Ma au whato e se atu ia te oe. Whamangalo mai ia te au. Le tangata ang sala. Whamangalo mai ia te au i le mana o lau toto Yesu. O te tau tino i lau loto. Tan tonu mau whatua tua ia te oe. O e lava o le upo le tua na tino liu tino tangata. Nga e fio mai. Na e maliu i lunga le satauro. Whamalingi na ilo toto.
Awali fa mangaloina o angsala lola. Le ngata ilea na tanumia oe i aso e tolu. Na toe tu manu malo mai oe na ye woti le mana o le angapa ia. O fa penau na toe sitia oe o lo le itu tamatau o tama. O lo fatonga a vea mapuluvanga. I le varu tangata ma le tua. O le aso fole nei o te whaieli whiwhilinga tonu ma le poto. O te wala awa tuai ke riso Yesu whabalamole. La vea i mai atea. Whamangalo mai atea. Pasau sauina ule mana o lo toto. Ia vi i alaba oe. O na oe ke riso Yesu he ala tua ne talo. Amen. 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 Vi ia le tua, vi ia le li. Praise God. Moso wa vanua na anga le tono lo wa fiafe. O re tangata le na bunbuli mai ne talo. Pea no fatu ia te oe. O le tatalo le ua ngau se kairi mo oe. A oe tau tino lo loto i le li. E ke receivinga oe i lo fatu tua. Lenga e fatu tua ia te ia ongo le upo le tua. Praise God. Praise the Lord. Talo i le li ma avela whaftai le ngata i nā. Talo i le tua ina ia whape nā o na taita ina oe le meolo i aia le tō vine le au le tua e whanga ilo wola whale anganga. O la mata awai oe i le tua. Praise God. Ne ngata i lea ma whape nā o na wala awai le tua. E whaunga ina ilo wola yaso te toi te tue te whawhiawhia i mo ia. Li ia le li. O i la tō uma oe watani ina ia le ia le whaurtanga. O lisi la sanga o le savalinga o tonu o le whaurtanga. O le ta pena le amasau ni le baptisoina i le vai. Whamangoto ma baptisoina o to i le vai. Praise God. E se ma le tāua. Au se mta upo e se foi malo na tāua. I lea o tauina ina ia malama i to tele i lea foi tūlanga mo le baptisonga i le vai. Praise God. Ina ia whapenana. Te tanu whaatasi ma keriso e ke aru mangoko i lalo le tangata tuai. Ai koe whae inga mai lunga o le tangata fau. Praise the Almighty God. Tāua. Sa mo le tunu pele vi ia le li. E me ser tangata wofolo na ola i le li. Praise the Lord. Ya, sa mo le tunu pele. La whapenga wha se talo mo o le tangata e koe whiwha le leia lua mawhitanga ma le li. O le tangata whaolaina na whapenao e whaolainga nga e ka whaola ia lea wa koe see o i lea. E mo le ngaka i lea ua lea o ka winga whale leilo wola whale anganga ua koe kōsinga o i mea lalangi. Ma whaasise inga i lau sāwaringa i lumo le tua. Ma e mga kuifo ma e manatuane ia o lea lo whale tua ia tea. O lea te maua le ola ma le malosi ai whale longa i wa eke inga le tua inga. Praise God. Mi ia le tua. Ya, la whaia se talo mo oere tangata e tui whale leia lua mawhitanga maleli. Praise the Almighty God. E ofa ia ke ore ka ngaka whaolainga. Ka ngaka whaolainga. Ngā ua whailau kenge, whailau kama. Whailau girlfriend, malau boyfriend. Ia, whailau e ore teine whaolaina. O lea wa e maitanga. Ai ke le i whaapa ia i lumo le tua i le i whaisi lua whapoiponga. Ka ua kele. Sala mo i lumo le tua. O le mea o ruanga i whai o le anga sala le ngō le mea ngā. Praise God. Aisia, a whaiele o ka ua koe le whai whea uia te oe. O le anga sala le meanga i lumo le tua. Walua te whae o linga le boenga ang kapenga inga i le tua mo o rua. Praise God. Le ngaka fwoi le ngā awa rua whaia winga. Winga ia e whapena o na onga i lumo le tua. Ka lo whaia kako. O le pepe fwoi ngā wa tisiv tono lo manawa o tisiv maua mai le anga sala. Ka lo whaia kako. Kusape wa e karia ke riso Yesu. Ai le i whai poipo o rua. E le i whapa ia inga o rua i lumo le tua. O le anga sala le mea o rua ngai whai. Get right with God. Praise the Lord. Pe whai mai o e o la kari o le whai whiau. Po o e o la whinga o le whai whiau. Ka alo whai a kako. Ko whianga whai whiau whaola inga i whapenga. Le ngaka i le ngā. A o. E o koe whamakala kua. E i whai whiau o. A kūre lafu mamoe. Ia o maenga ia o sosola le whinga o le whai whiau. Mare kama le kaka i lunga le worship team. Ka alo whai a kako. Ele ngaka i ngā. A o sosola le ao ao. Mare wharitua le whai whiau. Ka alo whai a kako. Se whau kala i le anga sala. O le whai konga le kalesi. A o loku whau lainga. A ngai ke praise the Lord. Mai amenge. Mai aleluia. Mai whai mai o Yesu ke riso lo whaola. A ele ke amio pa a ilu moleli. Praise the Lord. Ele ma whaina alo mai e tātou mai menei.
A oi fo tangata o whapenga wa leva ngai se solo pe o le mamo se. Le molo va ngoi whapenga nga. Koe get right mo le tua. O te talo la nei. La whaia. Fa maulalo lo loto fa koe se ilu mo le li. Examine ourselves. Test our hearts. A penga examine. Examine le lo po le tua. Fa whaen tof tofoina. Tof tofoi le po le tua. Ia le li. Ele mo whaenga examine ka ko se upo se foi fiao. Ele mo whaenga examine nga ka ko ngila ngonga mangi mga ko wha alia se foi fiao. Alo fa ia kako examine kako le upo le tua se va ngal fa fiao e kaukala me kusa mo le upo le li. Praise the Lord. O ta wana sa bola tunu pele e o foi le fa fiao ko nga me fa pengi o isi fa fiao is too much pride ele fi manga step down me fa pengi. Praise God. Ko kele o fa fiao fa ola inga la ver ko nga mele ele ola fa pa ye inga ola to walo ma fa na step down o ila lo marko finga ele mfainga fa e ori ki uke ngal va inga le ekalesia. Ka lo fa ia ka ko wa. Hallelujah. Ngisho fa fe au o lo fa penga nga. Ingo pia solo le fa nga. Ele o lo kur fa nga. Ai fa mole o pole li e fa mea. Ka nga ora fa nga o e pasta. Praise God. Bela fa fela nga o ka winga ele ekalesia pe ale ora le ai ngoi. Ka ua le ora le aingo o inga mawhai le inga tiche o le ekalesia. Mea langa le inga le o la whapa ia inga le ekalesia. Aisia, mafua mailanga o e malau whangau. Ele ora le aingo o e. Step down o e lalo marko finga nga. Sau inga ia whapenga nga. Koi room wha le whangau o e. Wha in oram wha alain la whangau inga i o la makakao i le tua mauska i le tua. E wha pea i wha mo e. Ngai saula ia le koe alu ma. Koi wha awanunga ruenga le tua. O nga ola makakaula ia le ekalesia mawhai me whaalongo le upunga ke kiliva. Praise the Almighty God. O sa o nga ngaru nga le tua. Ai le whaalu wha salamau saua ia whapenga. Ka lo wha ia ka koua. O le tangata we wha mga koe fia wha lea lua mawhakanga maleli. Talo la whai. Praise God. Tal molo loto. Ma whapenau na. Anga ilu mo le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Tamae whaftaitele mo la upu. O te whamaolalo atu leli ie mo wifo atu ia te oe. O te whato ese atu leli ie whamolmole i luma. Whamangalo mai a te au so se lo mātou wali. O te whato ese atu ia te oe e tusa mala ua mi o leli ie. Au te wala au atu whamolmole. Whamamaina uwala. Sausawina ia te au le mano lau totu. Tuina atu lau tangata ia te oe. Whaonga ina whamolmole. Whaonga ina molo lava vi inga. Whilewa ina lo uola, whilewa ina lo uloto, whilewa ina lo umawhauwhau. Molo lava vi inga lo mātou atua. Whanene ina lo sua whapaia, lo sua whamamalu. Lord whamole, o aule nei, whaonga ina mo lawa whio. Ia vi iai o e lo atua. Tai mai a te au ia so totoi o lo uola. Ina iau tu o te whawhiawhia ia te oi. Ona oe ke riso Yesu, e ala tuai nei talo. Amene, amene. Amene ma amene vi ia le tua vi ia le li. Praise the Lord. Ya sa mola tunu pela fa malosi na le pole tua mo tatou. Ala fa pena no fa wina tatou se talo vi ia le li. A fa mo ia lo loto no le pole tua avela vi inga le tua avela fa fta le tua. Tatangi o tunu vai mai hallelujah mai pese mai pat tialon swafa. Praise God. Awe ke amai se vi inga ya tia o le moment ya ke amai le vi inga ya ke o fa ya ke o salmo ilu mo le tua. Ele se vi inga wa. Ele se vi inga o le mako ministry. Alvi inga fa penau na on to fa fo i le tua. Praise the Almighty God. Hallelujah, Lord. Tama fa fta tele mo la upu e vi ia oe fa babau. Fa fta ta male le ie lo wasia ma lo wa feo mato loto e fa penau na to su e lava le lio mato loto. Ai se to sunu ia i la upu. Lord e pa ia oe. O lo fa tonunga e au fa ia te mato ona ola fa pa ina. E vi ia oe fa babau. Whaftaitele lo mātou atua. Ta mai wha maulalo mātou loto ia te oe whato e se atu ia te oe. Se hanga o se amio alau whanau whamangalo ia te mātou. Whamangalo ia te mātou le manolo toto Yesu Keriso. Sausawina i mātou le li e o mātou wala. Sausawina o mātou loto. Ia tu taula ia te oe vi ia oe whamavau. Ta mai le li e o aifo se tasi o whamaulalo loto ia te oe. Liu liu walo fonga. A apa whamolmole lapea ina le li e. Ia ilo whaurtanga ia te ilato. E vi ia oelo mātou wali. Ta mama e fose mea mātou te whaia. Wa pei fo leo mātou lava o auna e leo ngā. Au mātou whaia tu sa malau whatonunga.
Faftai tele lo mātou atua. Whamanuia se o mātou atunu pele o Samoa. Lord, te talo ina ia whapena na haula whautanga i nisi lo mātou wali. Whamanuia le aingon whatu atua. Whamanuia lo nu o isa wa elu lo mātou wali. E mana tua amsitia ia te o uso mato whawhine lo sawa ina tama. Tangata waleina ona oe ke viso Yesu Lord whamanumole. Ia au ia ilo whananga lo mātou atua. Ta talo whamanuia tama. Lord le ngata I leo I la tau fo I olo whapena ona opuia I mātou. Ona la upu moni le li. Lord te talo whamanumole. Whamangalo ia te ilato. Awa walato le Lord me walato whaia. Aia whapena ona whamanuia ia te ilato. I lau whaola tanga lo mātou wali. Ta male li ia o le mātou talo lea. Tui natu si tia ia te oe. O anto e tawonu mangalo nei aso. O fuafuanga. Lord e whapena ona si tia ia te oe. Ia e whamautu ina le li ie. Lord. Tai oe. Ngā lua ia I lau wafio. Ina ia whapena ona awa nei foi fua I mātou. Ao ani aso tō le mātou wola. Whao ngā ina lea mo oe. Le lia whaftai tele mo lau whaunga mamana I lunga ia I mātou uma awane mawai lea ma ia te mātou. Ai atu mau pēr lea whaunga se yo o lava I le aso. E te wala awina ma ia I mātou. E vi ia oelo mātou. E tua tamara te talo lea o lau whanau. Le fonga lea lau whanau e tui nātu le yo luma. Whaftai tele mo lau upu lea li ie. Lord, e le ngata I le whatasi e foi matalulilo yo mātou loto. Matu atu le yo aolo mātou atua. Ono o lo suafa ke riso Yesu. Ala tuane talo. Amen. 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 Ma amen. Via le tua, via le li. Praise the Almighty God. Ya whaftai le tua. Sa bole tunu pele whaftai le li. Wa whapenau na o mai foi si. Ui foi o le whamalosi o le upo le tua. I o le tilivaina o le whea le li. Mo oe mau. A vea o se whanumanga matango fie. Au e te no fuai. Au e te no fuau noa. A ia whapenau na. Tatalo I le tua le upu e whalongolongo I le son nei. Tatalo I le li ina ia. Ngalua e inga na upu tutono lo loto. Ina ia atile na whatupula ia ilo oli. Aise alanga oli e toina mai e le tua. E le se oli mai laulangi nei. Au le oli mai ia te ia lava. E se mara makango fia oli la ngai whapenga ngā whakuma winga I tato. Praise God. Ia alfa aftaile I le li. Ia whamanu e tele sa mo le tunu pele. Il fea ngai e foi male whainga tona I foi nea susa. Alo maalia le talinga o sua. Ia le ngata I lea. Ia whamanu ia foi le tua inisi o fea ngai mga ruenga. Ia. Pola pui au le tua. Ia o nisi o lo fea ngai foi male whainga malolonga. Whamanu ia tele le tua le whainga malolonga. Ia o nisi o lo whapena. Ia o no nofo tā pena. O no le rasa no le rato waso tona il nei. Tā pena I foi mo atai au pe apula lofa le tua. I le ala whai e foi ia ma le ala usu foi ia le whainga tapuainga. Ave lau peste I le tua. Ave lau peste. Praise God. E te aruatu I o le meolo I le maftanga. E te alatu like ke on fire. E ke alaku wanga lua I le anganga o le tua ia te o se au ke whakarikari se e o le me I le mafuganga. Ia se I ronga pa o me wha I le fuka a makaleanga kauwha sipaka o lo wola wha le anganga. Pe kama whai fulen kauwha ke I vo le lunga le hai. Se ke alaku wa makua I le on fire aku o I. Praise the Lord. O le ke me ke alaku I o. A vea o e mawha mongianga I lisi. Vi ia le tua. Ia le ngaka I lea ia. Whamonu ia tele le tua ia la tolo ngafa fo I marisheina o le tato por kalape. Ia pon ne fo I live stream whamonu ia tele le tua I la o tou au nanga o lo whai. Ia le li. Ia le ngata I lea o tou fo I lo nofo talo mai moi mato. Whaftai tele moa o tou talo sanga vi ia le tua. Whamonu ia tele le tua ia te o tou. Vi ia le li. A me le ngata I fo I lea ia. I la tou fo ana mai moa mai fo ia. Ma ko comment mai fo I. Upu whala I au. Whamarusi au. Whamanu ia tele le tua ia te o tou. Vi ia le li. Ia whamanu ia tele le tua I le mafutanga I New Zealand. Praise God. Le ngata I leo le auso. Ia whamanu ia foi le tua I le mafutanga I Samoa ma le auso. Vi ia le li. Ma lo nofu talo. Ma lo foi le nofu tapuai. Ia tātou whaia meo malava mo le vi ingo lo tātou tua. Ia whamanu ia tele le tua Samoa le tunu pele. Ia o le afiafi ana nei. Le tūlai ono I le afiafi. E le taimi I nei Brisbane I Australia. Ia o le awhapenau na whalaua tua I foi le porkalame masani. Le afiafi ana nei pe apule lofa le li. Au lia I le ola mal malos. Ia a whai. Mua marisi tianga ele yo I le afiafi ana nei. Ia sa ili kako wa bangoa kako wo I le malo le tua. Ia a whai fo I o tua mua mai fo I le boe. Ia kako wheloa I le malo le tua. Praise God.
ia o ko ile afi o ko mo se ka ko fisila fa inga maka ngofi ia vi ia le tua vi ia le li praise God ia fa munu tele le tua ia te o tou sa mo le tunu pele ia ona le suafa Yesu amen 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 and God bless praise the Lord vi ia le tua vi ia le li To my, well, I used to melt in my fire.